ro̱ŋ kɔn i̱ ti jɛ naŋ bä däk ti ci ben ti canɛ ro̱ŋ. First, ti bä lar thilɛ news ti ŋuan ti bä lar ni kɛ. Bä lar ni news ti tɔt kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan ni nyin gua̱n ti a ran thi̱n. Cɛ rɛ mɛ cɛ John Ja̱a̱ŋ tekɛ duɔl ti nyin ŋuan. Kä ŋu ba lɛl ɛ kɛn kɛnɛ nuɔrä kiɛn ti kɔn ti go̱r kɛ ɣöö ba nuɔrä moc kɛ riɛk ɛ kɛn. Nuɔrä ti kɔn ba nuɔrä moc riɛk ɛ kɛn bä kɔn ruac thi̱n walɛ bɛ la jɛn topic bä ruac thi̱n. Nuɔrä ti go̱r kɛ ɣöö ba nuɔrä moc kɛ riɛk bä ruac thi̱n ɛ jɛn topic. Kɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Jubɛ panɛ jɛ kɛ jɛn is buɔmɛ kɛɛliw. Ja̱a̱ŋ diaal jiɛckɛ kä Jubɛ, bia ŋäc yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, Ja̱a̱ŋ jiɛckɛ kä Jubɛ. Naŋ kɛ wuɔc kɛ gaat. Ni Ja̱a̱ŋ ti kɔn la kɔakɛ television, mëë ciɛ kɔn jiɔam dan te dhil Tutkaw, Tutkaw jɛn kɔn television min di̱i̱nä. Cɛ tuɔɔk wä ni kɔakɛ television kɛn Ja̱a̱ŋ, kä kɔakɛ tɛlajɛ ni. Tɛlajɛ mi mɔ tɛlajɛ pɛny kä Jubɛ. Mi ciɛ jiɛk kä cuɔ̱ŋ ni kiɛn in Ja̱a̱ŋ. Der yɛ jiɛn tɛlajɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ yio̱w ti $100. Kuɛl kuil mi a tɛlajɛ ku kɔn kä Jubɛ kɛ $100. That mean something is cooking. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ, tɛkɛ mi lɛr kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kulɛ ben ŋära kä ɣöö ŋuani ɣöö naath bia ta̱a̱ lät ni kual cɔl jɛ motivation and awareness. Ɛ jɛn ɣöö bä yɛ motivate kä bä yɛ lar ti kɔn kä ti wär ti nyin cieŋ dɛ ba ram motivate kɔn kä dan kɔn nuɔrä ba dan com kä rɔdan. Then awareness bɛ la lär kɛ ɣöö tɛkɛ mi a go̱r kɛ, tɛkɛ mi a go̱r ɔ lɛ, tɛkɛ mi a go̱r bir lanɛ. Nhiam thɔŋ bi kä tiɛɛr ɛ jɛ. Example mi thanɛ cɛ ruac kɛ yɛ nɛ kɛ 2019. Yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ kuën wä nɛ 39 law ti kɔn ni ca lɛl Ja̱a̱ŋ. Implementation diɛn jɛnɛn. Cuɔ̱ŋ jɔn ni ti ŋuan ni jäni ɛ käŋä, jäni ɛ käŋä bɛ wä kuɛn, jäni ɛ käŋä. Amäni nɛ dit kä IO, kä opposition ni kɔn diaal. Cuɔ jɛ kä kɛ. Bi ram jɛ la kuɛn bi nyɔ yor thɔŋɔ. Ɛn wä nɛ ɛn implementation of 39 law. Ɛ work one by one. From ba manifesto bi mɛ thuɔ, ba manifesto bi mɛ thuɔ, ba manifesto bi mɛ thuɔ. Ka jɛ kueŋ lät, ɛ kɔn nuɔrä, ka jɛ kueŋ lät. Canɛ kueŋ ni wä warɛga lɔrä, warɛga ca gɔrɛ Ja̱a̱ŋ. Bita implementation of 39 law. Canɛ kueŋ ni wä nɛ ɛ warɛga lɔrä. La bä step ɔ, ba lɛl, banɛ emotion lɛl. Ayo, ŋu dee kɔ lɛl ni mɛ kɔn nuɔrä. Ayo, ŋu dee kɔ lɛl ni mɛ kɔn nuɔrä Ja̱a̱ŋ. Kä lar kɛ ni nyin kiɛn ti ca gɔ̱a̱r piny ti moc kɛ ni kɛ nafasu. A cäŋ cɛ Kiir, ca lar ni Ja̱a̱ŋ, derɛ kɛ nafasu. A cäŋ cɛ Kiir, ɛn ni Ja̱a̱ŋ mi wi̱i̱ ben kuäärä kɛ wi̱i̱ ben kä power, bɛ ti kɔn in ca gɔ̱a̱r kä 39 law bɛ kɛ nafasu. Jɛ ni kualɛ cɔl jɛ kɛn implementation of 39 law against Nuer. Biɛ wä jɛ mi ci bur kuɛn jɛ ni yɛn kɔn cɛ kɔn jɛ kä yɛn ɛ wal. Wia nyɔa jɛ mɔ rajɛ wä. Implementation of 39 law against Nuer. Ɛn wä Nuɔrä ba kɛ lɛlɛ di after independent. After canɛ gɔw. Ca kɛ gɔ̱a̱r thin ɛ kɛn. Ɛn wä banɛ kɛ use di ca kɛ gɔ̱a̱r thin ɛ kɛn. Ca kuɛn kɛ last week. Wä banɛ kɛ use di ca kuɛn ɛ kɛn. Banɛ kɛ kuɔth di ca kuɛn ɛ kɛn. Banɛ kua̱r kiɛn nä di ca kuɛn ɛ kɛn. Banɛ dir kiɛn kɔɔr di ca kuɛn ɛ kɛn. Banɛ kɛ da̱a̱ di ca kuɛn ɛ kɛn. Banɛ män kiɛn lär di ca kuɛn, ca kɛ lar ca gɔ̱r ɛ kɛn. Banɛ gaat kiɛn cieŋ di ca lar ɛ kɛn. Kɛn ya̱t kɔn ba lär kɔn män siasin kɔn ba kul ci puɔl ba kɛ humiliate ca kɛ gɔ̱a̱r thin ɛ kɛn. Thilɛ mɔ ka gɔ̱a̱r thin. A kuɛn du ma lec ca dee wun na diaal kɔ English. Cɛ thokdan. Ca raan dee bɛl ji̱n, ɛ ŋu kir kuɛn ɔ. Kä jɛn English cɛ thokdan. Jɛn kuala nyuak ɛ loc kɛ thok Nuɔrä. Ɛ wun ɛn English cɛ thokdan. Cɛ thokdan bɛ cäŋ ni ŋä tɛt tɛt loŋ. Ya, cuɔrɛ diɛɛr. Ɛ wä jum ni jɛn ba cuɔrɛ diɛɛr. Bɛ wä. Moc ni ŋä kɛ thɔm. Mara moc ni ŋä kɛ thɔm. Implementation 39 law cɛ kuɛn kɛɛliw. Kä cɛ lar yɛ. From 2019. Ɛmɛn ni mi ta̱nɛ ruacɛ. Ɛn ɣöö ba nɛ kɔn ba kɛ cieŋ di, ba kɛ humiliate Ja̱a̱ŋ, ba gaat ba di̱t kɔn ba kɛ humiliate, ba män kɔn ba ŋa̱r ŋa̱r, ba gua̱th kɔn ba kɛ mac, ba lɛn nä kɔn ba kɛ claim, ba kɔn wi̱i̱ guäthdan, ba nɛy ti kɔn bum nä kɛn, ba go̱rä ba kɛ ko̱o̱k, ba kɛ silent, ba tha̱a̱ŋ na ba kulɛ luɔ̱c gua̱nan cikɛ thuɔ̱k kä tha̱a̱ŋ na thokkiɛn, bi kulɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ ca silent ɛ kɛn. Tɔ̱ cä kɛ kuën yɛ kɛn diaal. Thilɛ mɛ cä pal jɔɔr. A jɛn ku thar a ka ŋa̱c ji̱n a wut kɛ jiɛt in tɔ̱tɔ̱ kä ca kɛ gɔ̱r kɛ la̱a̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi Mi ca i̱ la̱t wä nɛ Baibul mi la kuɛn ji̱ te tha̱a̱ŋ a ya liŋ kɛn Baibul. Cä na dee bɛl nɛ Baibul ɛ wa te tha̱a̱ŋ a dee a liŋ kɛn but ɛ ŋän mɔ ɛ ŋän Christian. But cieŋ ciɛ thil Christianity. Dhiri ɛ jiɛn ɛ Christian cɛ liŋ. Dhiri ɛ jiɛn tɛ kamä Christian nɛ Baibul. Dɔ̱ŋ lɛ bɛ Baibul ni kɛ last 2 years. Kä jɛn ɛ ŋän Christian. Kä tɛ Christian la wä ni jɛn luaak Kuɔth kɛ cäŋ kɛɛl kä ruaadɛ. Kɛ Sunday bä luaak Kuɔth. Kä cɛ Baibul bi wä nyɔk bi liec. Bɛ ben bɛ lɛ bä luaak Kuɔth. Ni kɛ Sunday bi a Christian mi gɔaa nɔ. Christian diɛ la wɛ, la wä jɛ, la wä ni jɛn cäŋ yi̱i̱dä, cäŋ holiday ɛ. Mi ca but ɛ wä kɛ Christmas, bɛ wä Christmas kä ruaadɛ bäth kalas, jɛn cäŋ dɛ kä ruaadɛ la wɛ jɛ luaak Kuɔth. Dhɔth tɔ kiɛn ɔ, cɛ wä luaak Kuɔth thi̱n. So, still a Christian, mɔ yɛ kɛ tham, still a Christian. Mi kualɛ jiɔn yɛn ɔ wä di, ɛ wä tha̱a̱ŋ nath, kuat wä la ignore kɛn tha̱a̱ŋ nath naŋ kɛ do̱r serious. Ciɛ kɛn kɔn diaal. Ram mi nhɔw Nuɔrä bɛ kɛ naŋ serious ɛn ti kɔn in ca gɔr kɛn ti kɔn in ca lat kɛ ti kɔn in bäkɛ kɔn kɛ ti kɔn in ba lär kɛ nɛ kɔn kɛ ti kɔn in ba lär kɛ kɔn ba lär kɛ gaat kɔn bɛ kɛ naŋ serious. Ram mi ci Nuɔrä nhɔk mi nhɔk ni rɔɔdɛ bɛ go̱r ni mi nan in mi wä thok wudɛ kɛ bɛ go̱r ni position ni cɛ thuɔ̱k. This how life. Kä cakɛ dee bɛl bɛ ko̱n jɛ life. Ciɛ mi cia nɛn kä Jubɛ, humiliation nan ca gɔr kä implementation Third Nile Law. Ɛ humiliation. Ɛn Third Nile Law pua̱nykiɛn ca gɔr nɛnɛ bakɛ nä ŋa̱rä. Ɛ ŋa̱rä kɔn di̱t kɔn Nuɔrä. Bakɛ nä ca gɛ deet kɛ taŋ ginyɛ kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛn diaal mänä ka duel kɛn diaal ta̱a̱ kɛ lany kä ɣöö bakɛ nä kɛn. So all those things wä mänɛ jɛn gua̱n di̱t ta̱a̱ kɛ lany kɔn di̱t wä lɛrɛ kɛn. Bi kulɔ duɔ̱c ni dɛɛnä Kuoth ɛn bi kulɔ liey. So min dee lar yɛ yɛn Nuɔrä ɛ wunɛ ni, raan mi cɛ lar bia nyieny yɛn jɛ nyieny. So my last, mi campaign la lɛalɛ kä wun a nyieny dɛr jɛ ni ciaŋ cɛ ciaŋ kɛn. Jo na ni ciaŋ wunɛ nɛ bia thuk ko̱r. Kä mi la lar jɛ nɛ bia thuk ko̱r. I mean it, ŋa̱cä jɛ. Ɛn ɣöö ni te kɛ ja̱ŋ ciɛ bi thuk ruac. Ciɛ bi thuk makama ni. Ciɛ bi thuk liɛp nɛ makama. Ŋa̱rä kɛn kɛ emotion dan. Ŋa̱rä kɛn kɛ emotion dan. Cikɛ bi thuk ruac ti kɔn, cikɛ bi thuk makama ni. Cikɛ bi thuk ŋu jɛ la naŋ kɛ makama nhiam, ba makama naŋ nhiam. Ba dɛ mal thany, ba bi ruɔ̱n ɛ ben ca nɛ puth ba nɛ puth pay bee. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kukɛ ŋa̱r kɛ emotion dan. Kɛ ŋa̱c kɛ kɔn wun ni, a kɔn ɛ ti la ŋa̱n na duɔl päl. Canɛ gua̱n tɛ̈r canɛ jɛ ŋäc. Ko duŋ ŋa̱c na gua̱n tɛ̈r from 1983 ti wi̱c jan kä jalap. Mëë canɛ jan ci jalap thuɔ̱k. Canɛ wi̱c jan bi lɔc rɔ̱dan kɔn ko̱dan canɛ kui̱ tha̱a̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r. Tha̱a̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r mi ja̱ŋ canɛ jɛ kui̱c. Tha̱a̱ŋ na ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ci ŋun tuɔɔk kä SPLA ca wi̱c jɛ nyɔc cor piny. Lök kɛ ɣöö ba na la thuɔ̱k kɛ tëë kɔn ci tuɔɔk kɔn nɛy ti kɔn ŋäcni ti tuɔɔk. Bi kɛn kun nɛy kɛ la na lɛ nɛy kɛ dhɔl kɛ ɣöö cak bi kɛ röö dhɔl. Kä yɛn nyɛrä bia ŋi̱i̱c gaatkun, bia gaatkun jiön ɛnɛ ti tuɔɔk mëëdan ti a lät kɛ na ja̱ŋ ɛ kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Ŋɔlɛ jiön yɛn ɔ mi nan te kä Jubɛ mi nan ɛ la̱rkɛ. Bi ɛ thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac. Kä cɛ lat cieŋdan cɛ jiön nɛnɛ bi ɛ thuk ko̱r mi yiëë ko̱r gan Israel. Kɛnɛ jalapnä. Ko̱r gan Israel kɛnɛ jalapnä mi yɛ tuɔɔk. Cu gan Israel wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cuɔ rɔ̱diɛn ni wi̱i̱. Ciɛ wi̱i̱ la wi̱i̱ ya̱a̱ rɔ̱diɛn. Cuɔ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä mänɛ Central America, wä mänɛ South America, wä mänɛ Europe. Cuɔ rɔ wi̱i̱ ŋuɛ̈ni diaal kɛ wä wi̱i̱ a ko̱r. Ɛn ram mi luɔ̱ŋ wä a jɛ wä ko̱r Israel ɛmɔ kɛ ko̱r ɛmɔ. Ɛ ko̱r mɔ bi nään ni kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɔ ko̱r bi kɔn thuk. A jɛ wä kɔn wä thuk kɔn diaal kɔn Israel. Cu ram mi tëë yio̱w cu participate kɛ yio̱w. Cu ram mi luɔ̱ŋ ko̱r cu participate kɛ ko̱r. Cuɔ män cuɔ kɛ ba̱ny piny. Jɛn ko̱r la tɛ̈r kɛ. Ko̱r mi la cɔal ni jɛ ko̱r ɛ. Ko̱r naŋ na thilɛ ko̱r mi gɔaa mi bi wä bi wä luny jɔw. A thiec buɔr cäŋ pi̱m ni yɛn raan ci dee mär wä. A bi wä luny jɔw a thiec buɔr. So a jɛ nan diɛ lar yɛn nɔ ko̱r a ko̱r. Lakin ko̱r a jɛ ri̱ny ŋɔa diaal. Ko̱r a jɛ ri̱ny ŋɔa diaal. Dhol diaal cuŋ kɛ ci naar jɔl ko̱r thi̱n. Dhol diaal kɔ ci naar jɔl ko̱r thi̱n. Ko̱r a jɛ ri̱ny ŋɔa. Ko̱r ri̱ny ŋɔa. A jɛ n diɛ lar yɛn nɔ ko̱r ma kan jɛ tɛɛr kɛ ko̱r gan Israel. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. I'm telling you na jɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ko̱r ma kanɛ jɛ tɛɛr kɔn wä kɛ ko̱r gan Israel kanɛ wä kɔn diaal. Ɛ bɛ banɛ wä. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. The second mi kulɛ very important mi kuɛ share in video mi the second very important mi lar yɛ walɛ mi. Cɛ kɔn la ni tɛ kɔn kä bɛ nyɔk kɛ lat walɛ kä nyɔk kɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl kä share kɛ gaat muɔɔr kä share kɛ nyiee muɔɔr anɛ bä lar walɛ mi. Lar jɛ, I mean it. Ɛŋä responsible thin. Ɛ riɛtdä. Ŋän Dɛŋ ŋä responsible cäŋ ba ŋä bɛ thiec. Ɛ raan ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p in di lan ɛ jɛ. Bɛ lar yɛ I'm responsible. Ɛ riɛt däŋ in Dɛŋ ɛ ŋä responsible kɛ jɛ. Kä bɛ lar yɛ Nuɔrä. Kä bɛ biɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa kä wä cär thi̱n ji̱ ram mɔ wäärä wä guicɛ. Kɔn mi moc kɔn nyuan ɛ kɔn kärɔ̱dan. Yɛ nyɔak ɛ kärɔ̱ru mi moc kɔn nyuan cɛ ja̱ŋ ɛ kɔn kärɔ̱dan. Mi muɔc kɛ ni garä ti kɔn humiliate ɛ ba kueŋ kä gat diɛn ni ba gäk rɛy diɛn ni ba president mani minister ɛ kɔn. Lar ɛ kɔn cɛ lar ja̱ŋ. Humiliation bɛ kä kɔn cɛ bä kä ja̱ŋ. Humiliation a nɛnɛ bɛ kä kɔn cɛ bä kä ja̱ŋ. Raan ci la bun nɛ yum ŋa̱cni ci tha̱a̱ŋ ko̱r kɛ ja̱ŋ. Lakin humiliation wä bi dee muɔr humiliate lärä kɔn. Ca i̱ jiök kä intelligence kä security. Kä liɛŋɛ jɛ gɔaa ca i̱ jiök kä intelligence kä security. Who kill you? Who know you? Ram mi näk ji̱, ram mi ŋäc ji̱. Ca i̱ dee nä, a ram mi kui̱ ji̱. Ci raan dee ben ni kä Bar Kadhɛl, ɛ bɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ bä yiɛn. Ci raan dee jiɛn ni kä Bar Kadhɛl, ɛ bɛ Gat Macar bä yiɛn. Kui̱ jɛ Gat Macar, Gat Macar ŋa? Kä kui̱ jɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ, puɔ̱t ka̱a̱ŋ ŋa? Cɛ i̱ dee wä yiɛn. Ti diaal i̱ tuɔɔk ti tekɛ näk kä kɔn. Jɛn juɔc i̱ liɛŋɛ jɛ riɛt ɛmɛ mɛ gɔaa. Kä ka̱pɛ jɛ kɛ yɛ kɛɛl. Ti diaal i̱ tuɔɔk ti tuɔɔk kɛ näk kä kɔn, lär kɛ näk kɔn, cikɛ lär ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi ci kɔn humiliate. Ɛ kɔn mɔc rɔ humiliate kärɔ̱dan. Kä kɔn na̱k rɔ̱dan kärɔ̱dan. Mark my word. Yɛn ni kɔn tiakä America mɛ. Bä yɛ moc kɛ example kɛl mi ci tuɔɔk kɛ last week. Bä kulɛ ben kä tha̱a̱ŋ ruaacnä. Example kɛl mi ci tuɔɔk kɛ last week. Last week, tɛ gar mi ci kɛ last month, kɛ last 2 weeks, tɛ gar mi ci gar mi la lo̱w na cɛ wä na dhɔr yal ɛ Utah. Cɛ bär cɛ na. Cɛ guic cikɛ wä thi̱n ma wur yal ɛ Tuam cikɛ ruac thi̱n. Gar ɛmɔ ci yi̱k kɛ thop cɛ wee ko̱ gar ɛmɔ ruacɛ kɛ bullshit cɛ bär cɛ na. Ko lät ti jɛ. Cɛ rɔ sacrifice kɛ jɛ. Ci gua̱n in dieth jɛ. Cɛ thurɛ gatdɛ nɛn kä news ɛn ɣöö gatdɛ ɛ jɛ ram bä raan. Cɛ ŋu lɛl. Cɛ gatdɛ cuɔt Africa gatdɛ jiɔ bɛrɛ. Ci gatdɛ ben cäŋ. Cɛ bol yɛn i̱ cɔl. Cɛ kɛ jiɔ gatdɛ jɛn cäŋ jɔn kɛl fɛn bia naŋ jɛ. Cɛ gatdɛ thop. Ko ca wä ram mi wi̱i̱ gatdɛ wä käp. Ba moc kɛ million dollar ko gatdɛ cɛ rɔ bar. Ca gua̱dɛ ŋäc. Ca wä no̱ŋ yio̱w. Kɛ ciɛ kɛ kumɛ ba kam nyɛ million dollar. Cɛ kɛ jiɔn ɔ gatdɛ cɛ thop kɛ wun nɛ ɣä. Go̱o̱n yio̱w. Gatdɛ thop yɛ kɛ wä cɛ mi jiɛ lat. Gatdɛ thop jɛ kɛ wä cɛ mi jiɛ lat. Kɛ wä ram mi cɛ nä bä. A gat raadɛ diɛn. So jɛn cɛ mi jiɛ lat cɛ gat raadɛ diɛn nä. Kä jɛn ba kum kɛ ŋuɔ̱n Mɛrkɛ mɛ ca go̱rɛ yio̱w kä yɛ yɛn kumɛ Mɛrkɛ mɛ mɔc ŋä kɛ tham. So mi ci wä ri wunyuk rɔ biɛ jiɛ ɛ luŋu mɔ lotdɛ. Kä kɔn min kualɛ wä thi̱n kualɛ jiɔ ciarɛ jɛ kɛ jɛ. Nɛ kɔn ni kɔn nakä kɔn ti bo̱o̱ kɔn kɛ tayara. Ŋa̱cnɛ ni ciötkiɛn. Ŋa̱cnɛ ni pua̱nykiɛn. Kä canɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kiɛn ni kɔn kɛ mi kɛ bɛ idan banɛ panɛ kɛ tet. Mi cikɛ bɛ rɛydan banɛ panɛ kɛ tet. So bikɛ bɛ rɛydan banɛ kɛ pa tet. Banɛ kiɛn kɛ banɛ mi̱eth kɛ kɛɛl. Kä rum bar bi nyɔk wiɛ kä social media, ayo, ca kɔn nä, ca kɔn bä, ca kɔn nä, ca kɔn nä kumɛ. Kä banɛ bä ki̱i̱r kɛ jɛ ram mi nan ku nyin kɔn lɛ bä naŋ, mi naŋ nyin kɔn mi no̱ŋ kɛ kumɛ. Nɛ wä gaat tekɛ wäni, kumɛ kui̱ ɛ Nasir. Kumɛ kui̱ ɛ Pangak. Nɛ mɛp di ruɔl tɛ Pangak tɛ wäni kui̱ ɛ jɛ kumɛ. Kɛ gaat Pangak. Kä ŋot in nɛɛrɛ Jubɛ kiɛ nakä kɛ. Ayo, hɛ, ŋuŋu malɛ, ŋuŋu malɛ, kuäär ŋuŋu malɛ, cɔal jɛ nɛ kuäär. Kä nä na. Ja̱a̱ŋ, Mi ci duɔ̱ɔ̱r cäp ciɛ ci ka̱c raar kä community ja̱a̱nä ba ya isolate. Mi a inäk kä ba ciɛ muɔ̱ɔ̱nä kɛ ɣöö bi kul luny jɔw. Tɛkɛ gat mi la tëë nɛ kɛɛl kä social media mi la ruac ɛlɔ̱ŋ kä show gat mi la rɔ jɔ̱ŋ ko̱o̱r. Tɛkɛ Misir. Cäŋ ɛ a ciɛ man kä a ciɛ man do̱c ɛ gɔaa. Cuɛ resign. Kä ca jiök ŋuan ba ji̱ bɛ kap kɔn kä Misir kɛ bi ben ji̱n. Cuɛ wa lap jɛn. Cuɛ wa apologize nhiam Kiir. Ku nak kɛ ciɛ manä. Cɛ na jiök kä media ciaŋ bi nyɔn nin kä media. Cɛ te kä media mɛ tɛdi. Ku nak kɛ ciɛ manä kä nak kɛ jɛ ku jɛ ruac jɛ lɔŋ. Ɛn kɔn pa̱ny kɔn. Ɛn kɔn pa̱ny kɔn. Mɔ ni kɔn na kɔn banɛ ku la kiɛn nɛ kä mɔ. Kä banɛ ɔ blame ni ja̱ŋ ŋoŋu. Ja̱ŋ canɛ ŋa̱c gua̱n tɛ̈ran. Yes. Canɛ bɛ raar kɛ jɛ gua̱n tɛ̈ran. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ja̱ŋ canɛ bɛ raar kɛ jɛ gua̱n tɛ̈ran. Ɛn ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ti. Ŋu can te kɛɛr kä mɔ. Kɛ ɣöö ŋän cäŋ a gat däŋ ŋän dɛŋ bɛ la thuɔk cɛ rɛ kɛ kuoth mä tɛ kui̱ mi cäŋ ca nä ca dee wiɛ. Kɛ ɣöö gat kɔn ca nä kä Nasir ca nä Pangak cɛ kɛ leny. Dap kɛ kɛ man ni ruer kɛ päth bä ŋuan ciɛ jɛ. Ɛn gatdä. Cä dee wiɛ kɛ ɣöö män kɛ ɣöö gat män kɔn nakɛ cɛrkɛ nakɛ jɛ tɛɛnɛ kɛ man kä gat tekɛ man ɛ bä ti wiɛ bä. Cä dee wä nhɔn ɛ ɣöö ɛ jɛ ɛ gat na nakɛ. Kä gat dee jɛ te thi̱n bä ŋu jiɛ thi̱n. Kɛ gat dee jɛ nä na bɛ bä kiit nɔ. Takɛ the same lɔc kä ɣöö ŋän ɛ ŋän wur ci mi a gat ni ram mi dee wiɛ bä kä mi a gat ran ni dee wiɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wä bɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ peth mi nɛn te pany ba wä lä te pany piɛth kɛ ba kɛ piɛth bi ba piɛth bikɛ la naath. Ci go̱n ɛ wun ɛ nɛ ba kä wä na ji̱ lɔrä. Jɛn dee lar yɛ kä wunɛ ni pa̱ny kɔn kɔn kärɔ̱dan. Mi go̱o̱r nɔ riɛkdan bɛ thuɔɔk gɔaa. Cäŋ ban te kɛɛr rɛydan ɔ banɛ gɔw. Yɛn githith liɛŋɛ mi a wänɛ yɛn githith ni mäni yɛn mäni tɔ dikɛt ni liɛŋɛ ŋä. Liɛŋɛ mi bä larɛ. Mi ta̱a̱ kɛ duerɛ walɛ. Bia ŋä jääc kä kuothdan ni ji̱th bɛ kä kuothdan kuoth nhial bɛ ŋä jääc mi wa yɛ dui̱r. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Ma ŋä lat jɛ. Mɔyɛ ŋä duer gɔ̱a̱rɛ ŋä no̱o̱ŋ walɛ dee ŋä nɔnɔ lar ji̱n. Kuothdan ni kuoth ca. Mëë ji̱th jɛ kä piny. Jesus Christ kual lɛ ŋäth mäni yɛn dikɛn nä mäni yɛn abu mäni yɛn bunɛ nä. Cɛ yɛ jiöödi cɛ la di kä Bible. Cɛ la rɔ yadu kɛl yadu mɛ. Yadu kɛl mɛ mɛ no̱ŋ ji̱ dueer. Yadu mɛ mɛ jiɛk ɛ no̱ŋ ji̱ dueer yadu mɛ. Mɛ go̱o̱r mɛ no̱ŋ ji̱ dueer. Kɛ dueer di pen ro̱o̱ nhial kɛn no̱ŋ ɛ ji̱ yadu mɛ mɛ. Yadu mɛ biɛ ŋu. Biɛ tɛm biɛ yä bi ŋuan ɔ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial kɛ yɛ da̱ŋ ŋuan. Jɛ nyɔak kärä rɔ kä yɛ larɛ Bible. Cɛ wee yadu mɛmɛ. Mä no̱ŋ ji̱ dueer. Ti dee i̱ pen wä ro̱o̱ nhial. Kɛ dee i̱ pen gɔyɛ kɛn. Mä no̱ŋ ɛ ji̱ yadu mɛmɛ. Tɛmɛ wucɛ ŋuanä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. A puɔl puɔ̱nydu kɛ yɛt a ŋuan. Kä ji̱ mä ŋäc yi Bible mä kucɛ translate. Ɛ wä ram mä jiɛ mä te rɛy community kä. Dee dhil kɛ wä dee woc kɛ wä bi community gɔaa. Ram mä jiɛ bɛ dee wä bɛ community kɛɛliw bɛ spoil. Bi community kɛɛliw bɛ jiɛ. Ram lotdɛ kɛ ɣöö dee wi̱i̱ rɛy nath. A jɛn ni kual a ka̱p kɛ ram mi ci raan ni ba kueŋ luaac ca päraar. Ku jɛn cɛ mi jiɛn lar cɛ raan ni dee na ji̱ nyɔk kɛ näk ba käp ba kueŋ luaac mi ca luɔ̱ŋ ba käp ba ni ba bär kɛ mac. Ku mi ram te mac jɛ bär na ca la pal kɛ jɛ bär na ɛ ɣöö gar ɛ ɣöö gar ŋuɔ jɛ bär na ɛ gar kua̱rä jɛ bär na a pal jɛ. Ca la bɔt kɛ nɔ kumɛ cɛ raan bär ba bär. Kä ba thoŋ. Ko tɛkɛ mac. Wa inɔn ti dhalä kɔn kɔn Nuɔrä kä wun nɛ. Yes, he say cut it off. Yes, thank you. Thank you, Sarah. Ɛŋu mɛ dhal kɛn ɛ kɔn? Ɛ wun ɛ kɔn ɛ kɔn. Ti te kui̱ mi. Ɛ banɛ kɛ wuɔc. Tanɛ kɛ run da̱ŋ wäl dhieec. Te di pany ko̱o̱r. Thil ram mi ca nɛ mär wuɔc kä kɛ. Mi ca mɛ liɛŋ nɛ i̱ cuɔn a barak kɛ wä ram ɛ tɛ kui̱ mi thil jɛ. La bä bi bä duth nɛ kɔn kɛɛl. Aleluya, amin. Ŋu, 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 banɛ kɛ patet. Wä kɛ Nairobi, wä duth ruak kuɔth ka yɛ kä Nairobi. Ci honorable ŋu. Banɛ cɔl nɛ honorable ŋu. Ti mi lat nɛ kä jɛ. Dee liadan kulɛ, dee kɔn, gua̱n tɛran cä kɔn dee kulɛ, cä kɔn dee kulɛ na di gua̱n tɛran, cä kɔn dee dɔl di gua̱n tɛran. Kɔn ni di kɔn te kɔn raar. Walɛ mɛ ganun walɛ mɛ. Ca kɔn dial kum kɛ kɔn a kɔn mujrimin. Including me, including you. Mi ti raar ti kɛ Western world. Ca kɔn dial kum a kɔn mujrimin. Ca wä kɔn ni kɔn kuanɛ ko̱r kuanɛ jɛ fiur kɔn mujrimin. Cäŋ wi̱c thɔth rɔ walɛ mɛ mɔ mu bi ni ɛ cieŋ raar kumɛ. Ba yɛn. Ba wä ti rɛy ni di kɔn mujrimin. Mi la guiy video ni Dɛŋ ba yɛn. Mi la guiy video ni Galuk ba yɛn. Mi la guiy video ni Nyandɔw ba yɛn. Mi la guiy nyin Gatkui̱ ruac ba yɛn. Cu bä dee ŋa̱r. Lɛrɛ ŋa? Lɛrɛ gaat kɔn. Ram mi la luc thok kä Clubhouse, mi la luc ja̱ŋ thok kä min cɔal ɛ jiɛŋ, cɔal di cɔal ɛ Aparak. A dhol pan gak. Ram la luc kɛ thok nuɔrä kuɛ luc thok liŋli̱thnä. A dhol pan gak. Tɛkɛ Australia. Ram la luc ja̱ŋ thok. Bä kɛ jiɔ ca mi lar nɛ nuɔrä, ca mi lar nɛ nuɔrä, ca mi lar nɛ Dɛn Tɔŋ, ca mi lar nɛ Galuk, ca mi lar nɛ nuɔrä, nuɔrä, ca mi dol, nuɔrä tɛkɛ nɛ. A dhol pan gak. Can you believe that? Kä jɛ luc ja̱ŋ thok. Kä kiɛ nakɛ jɛ nɛ kɛ Australia. Kiɛ nakɛ jɛ, cɔal jɛ ni ŋuŋu malɛ, ni ŋuŋu malɛ. Kiɛ nakɛ jɛ kä Australia. Kä Nebraska, jiök ji̱ raan ŋä raan kumɛ ɛ puc. Gambɛlɛ, jiök ji̱ raan kɔn ji̱ kumɛ. Ben ŋän kɛ jal kɔn ji̱ kumɛ nɛ kɛ Gambɛlɛ mi nan canɛ ku ŋuan thi̱n, mi ku teni nɛy ti kɔn i̱ ci ku ga̱a̱c thi̱n. Yio̱o̱ na ŋä raan ku kä ba patir na bi na wä nɛ kɛ jɛ. Kä Kenya, the same thing. Te na kä refugees camp. Wɛɛkɛ, bɛ jiɛn kä Jubɛ, wɛɛnɛ camp in cɔalɛ, wɛɛnɛ camp in cɔalɛ, wɛɛnɛ kä camp te gatkɛ kɛ camp, bɛ gatkɛ gul kä bɛ loc ɔ loyɛ kä kumɛ, ma lo̱ ma naŋ loyɛ kä kumɛ. Ba pälɛ bɛ wä. Bɛ jiɛn kä kumɛ, bɛ benɛ kä bialɛ. Kä camp. Tɛɛnɛ ka kä camp lɛ rɛ nyin kä camp kä bialɛ, mucɛ gatkɛ kɛ bɛl lɛ rɛ nyin kä, kä loyɛ kä kumɛ. Ji̱n ɛ ɣöö gat gua̱a̱lɛn, kä ɣöö gat ruacdä, a palɛ jɛ. Liɛŋä gɔaa te di. La ti ciak ciɛɛr. Ko̱ŋ mi ca kueth na, mi gaŋ na te pany te la te pany te na, de na cum na kɛ 300, te pany na wä na kɛn kɛ 180. Ko la ni yɛ mi thok. Min thoŋ kɔn ca go̱r ba liŋ na ca liŋ na nhɔk kä ca share. Te de pany ca share in video kä ca liŋ na nhɔk. Ko la ni na thok kä wun ne ni di kɔn tɔ ne kɔn. A kɛn ni kɔn den te kɛɛr kɛ. Ma ŋän dɛŋ from this year. Ba rɔ muc kɛ plan B. Kɔn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ car thi̱n. Kɔn nɛ kɔn tɔ te ja̱ŋ tɔ. Cikɛ duth ja̱a̱nɛ. Ban te kɛɛr kɛ. Asɛ ɛ dɛy kä Jubɛ gaat maar. Cɛ rɛ kɛ mi buɔy in cäŋ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kä col ɛ guäth ɛ ti thi̱n ɔ. Every day kä Jubɛ na gat nuɔrä. Na kɛ ŋuan nuɔrä. Every day kä Jubɛ na kɛ ŋuan nuɔrä. Ma yɛn ka yɛ jɛ go̱rä kɛ Jubɛ. Pal ti yɛn kä ti wä bath kä thi ji̱n. Ti yɛn ni ti nakɛ ni nhiam nath. Nɛ kɛ Jubɛ mi nan. Kua Makal päl ca dee ku lat. Ɛ dee nak ɛ gat nuɔrä. 30 days. Tɛkɛ 30 gat nuɔrä ti la nakɛ. Kɛ 30 days. Ti kɔn nakɛ nhiam nath. Barɛ mi ti kɔn nakä kä thiec jiɛn ti bath ti ca gua̱thkiɛn ŋäc. Ko̱mɛ thuɔ̱ŋ ko̱r mɛ te pa̱ny. Kun a lɛ wä thiec gat ruacdɛ gat närä jaani kɛ dee jiɔn ji̱ kuec kɛ gua̱a̱dɛ cɛ bath yɛ thuɔ̱. Kä ciɛ nɛ ben ŋäc ɛ bath wuni. Kɔn nɛy ti kɔn in kuɛlɛ bɛy kä kɔn. Ti ŋa̱cnɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wee gɔaadi. Kɔn in jiɛn ɛ bɛydɛ. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wee di. Kɔn ŋa̱cnɛ bɛydɛ. Ti ŋa̱cnɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gɔaa. Mä lurɔ rɔɔdɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ. Ta̱nɛ kɛ plan B. Cäŋ gat nääru kɛ gat ruacdu. Biɛ luee bi la̱r ji̱n ɛ walɛ gat rɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Ca yɛ muc kɛ ruɔ̱n kɛ riet rɔɔdun. Bia rɛy nuɔrä mi cia bä rɛy nuɔrä wuŋɛ. Gat maar kɛ gat näärä kɛ gat gua̱lɛn kɛ gat ruacdä. Ruac wä jiɛn thɔŋ wuŋɛ kɛ duaay wä mum wuŋɛ cɛ bi päl. Frankly cɛ go̱o̱r kɛ ruac. Cɛ go̱o̱r kɛ ruac. From this year, yɛn wä diaal liɛŋ ŋä ti. Wɛ nyuɔrɛ, wɛ carɛ, ci bum ni banɛ dɛ bab, ci bum ni wä banɛ mac ro, mac tɛyɛr nhial nanɛ banɛ jɛ bo. Cɛn jɛn bum ni jɛn, cɛn jɛn number one priority, number one priority, banɛ tɛ kɛɛr kɛ nɛ kɔn tɛ kɛ kumɛ. Ko kɛn kua tɛyar la nyuɔth kɛ dhɔr. Ci dee wä go̱r tɛyar, kɔn go̱r ram mi nyuɔth dhɔr. Ɛn tɛyar bi kɛ lo ca jiäk. Kɔn go̱r ram mi nan in jakä jɛ kɛ wun tɛyar bɛ ben. Ram in jiɛ jɛn tɛyar jiɔ jɛ nɛ ŋän dhol pan gak nɛ ni, jɛ ram mi kɔn go̱r jɛ. Bi kɔn eliminate ni jɛ. Tɛyar mi go̱r cɛ bi jiɛn. La kɔn eliminate ni thuakdɛ. Ci kɔn eliminate tɛyar. Ko tɛyar ni raan derɛ gɛr. Lakin the best thuakdɛ biɛ eliminate. Ko bi wä si thuak mi gɛr jɛ. The best ni ti kɔn kua in fira lɛl wä nuɔrɛ nakɛ den kɔ eliminate ni kɛ. Cäŋ nɛɛrɛ Jubɛ. Dee na jiɛ. Dee rɛ ŋuani jiɛ ti ba lat kɛn. Ko na kɛn thar Jubɛ. Derɛ la bɛ dee cuth derɛ mi im derɛ lu jɔw. Dee da ti nɛɛrɛ Jubɛ dee lu lat bɛ derɛ ba raar. Derɛ am du lat kɛ Nairobi dee ko dee wuc. Cɛ mizania mi di̱i̱t go̱r kä kɔn wä ni nɛ banɛ kɛ eliminate, cɛ mizania mi di̱i̱t go̱r. Go̱r ni buɔ̱m ruac kä kɔn banɛ jɛ lel. Go̱r ni riet kɛl kɔn diaal banɛ jɛ lel. Ko̱r thɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan ɛn wä bi win ci duɔ̱p dee kɛl. Wä gar ni tekɛ luaa ɛ duŋ nuɔrɛ cɛ duŋ janä. Duŋ kɛ ja̱ŋ ca luny ni cäŋ i̱ ɛ duŋ nuɔrɛ. Cia kulɛ ŋäc. Yɛn tha̱a̱ŋ nath guɛcä ni ɣöö emotion. Oh, wala i̱ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ, wala ja̱ŋ puɔ̱nydɛ lɛl ba lɛl, wala i̱ lɛl. No, no, no. Cu guic ni wrong direction. Guic ni right direction kä nɛnɛ bɛɛdi. Jɛn ni ben ŋäraar ba bi kui̱ni walɛ mɛ ɣöö riɛk nan tëë kɔn. Cä yɛ kɔn juni tëë kɔn riɛm biɛ thuk kɔn lärä kɔn kä biɛ thuk kɔn. Cɛ jiök go̱o̱r. Na mi ya cum ni kä ɣöö cia mänä kɛnɛ gaat. Cɛ jiök cɛ go̱o̱r. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ a gua̱n tɛ̈ran canɛ ŋa̱c. But kuan ti kuany kɔ naŋ ti kuan kɛ eliminate. Mëë gɔaa kɛ SPLA mëëdan. Ɛ ɣöö ji̱ thun kua kɛ eliminate. Ci dee jiɛɛn ɛ bi wä kui̱c alaaf kɛ SPLA kä bi wä luny jɔw run. Dee inä tawal ba wä ci thun naŋ ba inä kä SPLA ba i̱ kum kɛ dɔ̱mac. Kä SPLA jɛn dual kɛ na. SPLA ni mi na wä dɔɔ ten ni kaka tum nɛn ma cäŋ walɛ. Ni ti na dɔɔr te ni ti kaka tum mi ni ni kɛn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mi ci wä ba eliminate ca gɔ̱a̱r piny ɛ Gäräŋ ɛn ɣöö ram mi wi̱c jiɛn mi wä kä gua̱n tɛ̈r ba eliminate. Bɛ malumat naŋ. Cualɛ jɛ dee malumat. Nakä jɛ. Any movement. Mɛrkɛ mi jiɛn thi̱n te di pa̱ny mɛrkɛ mi jiɛn ci wä kui̱ gua̱n tɛ̈r ba eliminate. Australia ci jiɛn ci wä kui̱ gua̱n tɛ̈r ba eliminate. Kä ji̱ Gatwec. Tɛ gat mi yalɛ Ŋuin Jɔ̱ɔ̱n kä America mi dan mi ci wä te kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r America mi. Mi ya wä käp kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r, te kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r, ŋi̱i̱c ji̱ tɛ̈r ku mi dan dee America mi. Ca nööŋ. Ca kum kɛ life in prison jɛ luan te ti pa̱ny jɛ nɛ gua̱n tan mɔ ben kɛ kɛn ji̱ tɛ̈r kɛɛl. Ko ca lo̱ America mi ca kum kɛ life ca eliminate. Kä Gatwec mi ŋa̱ckɛ ni dhɔr gua̱n, ŋa̱ckɛ ni dhɔr man, ŋa̱ckɛ ni ci ni, ŋa̱ckɛ ni gua̱n dap yɛ thi̱n. Lakin ko cɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl gua̱n tɛ̈r ca woc. Mi ci duɔth ni jɛn kä kɔn. A jɛn elimination kä ɣöö nɛ kɔn ni kɔn. Kuan te kɛɛr kɛ. Ni cä larɛ wä cäri thi̱n. Ma ta̱a̱ kɛ duer. Biɛ yɔrä kä biɛ jiɔ dɛŋ ti kɛ duer. Biɛ explain kɛ ŋu mi la duerä. Ciɛ wä ca lat kɛ social media no ka wen nɛ ɛn na ɛŋu kɛ ŋu cä la ni wä nɛ kɔn ni kɔn ti tɛɛr kɛ kɔn na kɛ cäŋ nɛ America mi ci bu nɛ kɛ tɛɛr kɛ ŋa bä kɛ nɛ cɛ dɛ gaa ji̱ America mi. Cɛ idɛ jiɔ ji̱n ŋu la di jɛn nɛ ca wä bä na eliminate ram mi tɛɛr kɛ ŋa mɛ nɛ ciɛ marä cäŋ dɛ jiɔ ŋu but ba eliminate dee lar ba eliminate ko jɛn cɛ nɛ ŋɔŋ cɛ na nɛ gua̱n cɛ na nɛ thi̱n kɛɛrɛ diɔ ŋuan tɛk kɛɛl gua̱n tɛɛr dit wä bɛ päl muay wä jɛ kä ci wä ŋä ji̱ cɛ ŋä bi päl. La ruac na kɛ logic. Cäŋ ca i̱ bi thi̱n pa̱ny ji̱n ci mɛn ni lel. Bikɛ jiɔ logic 1, 2, 3, 4, 5. Ɛ jɛn logic. Yɛn nuɔrä yɛn jiɔ yɛ ciar jɛn ɛnɛ ko question ɛmɛ go̱o̱rɛ wä banɛ car thi̱n kä ɣöö garɛ. Garɛ kɔn te kui̱ mi ma nyier te kɔn te kui̱ mi. Go̱o̱rɛ barɔ disconnect kɛ. Gar ti kɔn tɔ tap ti lät kä kumɛ ja̱a̱n ti ŋa̱cnɛ ciötkiɛn, ŋa̱cnɛ kɛ ma dho̱rkiɛn, ŋa̱cnɛ kɛ banɛ rɔ distance kɛ kɛ, banɛ rɔ disconnect kɛ kɛ. That will be the solution. Solution cɛn kɛn wä bi la wëë kɔn i̱ ciaŋ ayo ca ŋa kunä, ayo ca ŋa ni yɛn, ayo ca ŋa ni no, cɛ nyɛn solution. Solution bä nɛ raan mi ciɛ jiɛ wä ram mi ciɛ ŋän mi bä lar tak tak a philosophy mi gɔaa. Nɛ ŋän mi ciɛ kueth walɛ kɛ social media bi ga̱raar. Ko cɛ go̱r ban kueth kä cɛ go̱r bi nyɔ kueth kä cɛ go̱r bä nyin kuliŋ dhatu. Ko there no need for mi bä nyin kuliŋ kä ji̱n yɛn gaa. Why ŋu kualiŋ ni nyin kumɔ kä ji̱n yɛn gaa. Ɛŋu bi dee nyin ku bi go̱r kɛ jɛ? Kä ɛŋu bi liŋ ni nyin kä ji̱n yan gaa? Ma cɛ i̱ go̱r bi cut off kɛ ɣöö there is no need kɛ ɣöö ŋä la̱t kɛ Bible nɛ mi bɛc kɛ mi bɛc mi dan bɛc mi no̱ŋ ji̱ mɛ bɛc gääri raar cut it. Ŋän mi bɛc kɛ ŋa̱a̱c cut it. Nɛ ji̱ relationship di yɛn ŋä mɛ cɛ ji̱ la ba cut you off. Kɛ ɣöö there is no need for me ɣöö bä wi̱cä ba̱k kɛ duundu kä bärɔ jak kä bärɔ stress kɛ duundu bä la wa guic ni ji̱ kuäär la stress. There is no need for me. Think a time. Ni di kɔ la kueth ca nyin kɛ liŋ mi cɛ ran bä jiɛ caŋ ji̱ bi cɛ kueth bɛ ga̱raar. Bɛ block kä bɛ unfriend. Ko thil ŋa time kɛ jɛ. Ko jɛn ɛ gua̱n tɛɛrä. Mi bä kulɔ, mi gɔaa bä liŋ kɛ jɛ luŋu. Kä jɛn cɛ decision mɛ go cɛ gak kɛ ŋa. Mi gɔaa bä liŋ kɛ jɛ luŋu. Ram bä kä Jubɛ cɛ decision mɛ go ba te kä Jubɛ la ni yio̱k kä Jubɛ. Mi maar kɔn kɛ jɛ luŋu. Cɛ lan wä bɛ yio̱k la cäŋ jiök kɛ jɛ jaŋ wä nä na bɛ na nä. Mi maar kɔn kɛ jɛ luŋu. Mi moc kɔn maar kɛ jɛ ɛ luŋu. Kä jɛn decision mɛ gɛn wä bɛ kɔn nä. Köömä kärɛ kɔn nä ca ben moc yio̱w jaŋ. Garɛ kɔn te kä Jubɛ kä diaal kɔn nɛn mi̱eth ti te cieŋ. Mä kärɛ a nuɔrä wä gɔany kä wä nuɔrä jɛn mial yal kɛ nuɔrä nɛnɛ. Cɛ yio̱w jek. Yio̱w thop kɛ jaŋ köön nɛ näk na. Ruac ji̱ jiäk kɛ kui̱ nuɔrä. Kɔk i̱ nuɔrä ben kulɛ moc kɛ yio̱w. Ti kɛ report ni ciaŋ kɛ kui̱ nuɔrä ben kulɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ dee moc kɛ yio̱w lɔrä jaŋ kä thi report mɛ thop i̱. Cɛ dee moc kɛ position kä ci nuɔr näk. Mi kulɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ɛn ɛ ŋän the same thing kä ŋän dee mi ben kä ŋä. Mi ne gua̱n tɛɛrɛ ma di moc kɛ duɔr. Mi ta̱a̱ kɛ duɔr mi ci ŋä bɛ thiec di gua̱n tɛɛrɛ ma di moc. Why not? Mi ci gua̱n tɛɛrɛ mi ciɛ nä ma di moc. Mi tekɛ ŋä yiŋä bɛ thiec dɛŋ wala yakɛ tɛ mi cui̱r ŋä kä ne gua̱n tɛɛrɛ ma bi moc. Why not? A kɔn wä ni thil jɛ kɔn wä cuŋ kɛɛl kɛ raandu. Thil jɛ kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Da̱a̱ kä kɔn. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl gat nyimaar, bä cuɔ̱ŋ kɛɛl nyimaar. Ram mi lär yɛn duɔɔr kɛɛl cuŋ kɛ jɛ kɛɛl min tiak kɛ one objection ci cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. That's our problem. Mɔ yɛn kɛ tham. Case ɛmɛ ŋa̱rä kɛn kɛ wi̱can. Case ɛmɛ ŋa̱rä kɛn kɛ wi̱can. Kua muc ni kɔn humiliate. Ciɛ Gat Macar ni kua humiliate. Ciɛ Gat Macar ni kua humiliate. Kä ciɛ Kaŋ ni, ciɛ Gat Puɔt Kaŋ ni kua humiliate. Kä ciɛ Gatwec Jɔa, Gatwec Lam Puɔc ni kua eliminate. Ni kua dirɛ, ni kua jakä ba dirɛ ba humiliate. Kä ciɛ wur in cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam ni kua humiliate. Mɔ kɛn Nuɔrɛ humiliate. Humiliation a lar jɛ kä Nuɔrɛ. Ca lät kä dirɛ. Ca lät kä garɛ. Ca wä mi go̱ri wä nɛ bi raan, mi go̱ri bi na bi kä duay dual nɛ turkiɛn, nɛ buɔ̱m buɔ̱mkiɛn. Kä duay ni kɛ dual. Mi wä nɛ buɔ̱m buɔ̱mkiɛn mi kɛ dual, bikɛ dual ma bo̱ykiɛn, bi ɛn bo̱y ku ben kä rɔ̱diɛn. Kɔn i̱ buɔ̱m buɔ̱m mi ci kä thuk kä duɔ̱c piny, ci kä thuk duɔ̱c piny. Kä ɛn gɔ̱a̱rkiɛn ci kä thuk kä. Ma ram mi ci mɔ gɔ̱r bɛ ben. Ɛn ci kɔr ni gɔ̱r mi ci PhD mi ci ɛ kɔc rɔ di kɛn. Ma ram mi ci mɔ gɔ̱r bɛ ben kɔr PhD kä bɛ rɔ bɛ cäm kä. Kɔn i̱ ci kɔn ni ram mi di̱i̱t kä kɛ, kɛn i̱ ci kɔn ram bum kä ci duel ram bum kä jɛ ma bɛ dual kä ji̱. Ni dhɔl ni walɛ. Ci ta̱a̱ te na di jaŋ gɔ̱n ni mëë na dhɔl wal kä mëë dan. Mi ca dhɔl wun di̱i̱t mi ca puɔt kɛ ŋän la wa cäŋ di jaŋ go̱o̱ŋ i̱ jɛ gɔaa kɛ ɣöö ci te cäŋ. Dhɔl wun di̱i̱t mi ca puɔt. Amäni Gatwec Col. Dhɔl wun di̱i̱t mi ca puɔt, dhɔl wun di̱i̱t mi ca puɔt, dhɔl wun di̱i̱t na la te nhiamdun mi ca puɔt. A dhɔl wun di̱i̱t kuɛ mi. La yakɛ yɛ kɛ yam mi jiääm mi kir nɛn kɛ ɣöö ca raan ca dhɔl wun di̱i̱t ca puɔt. Ka lo̱n tɔ ba wä cɔl ba ji̱ wä rɔ dhɔl kuëë mɛ, dhɔl kuëë mɛ wurɛ ŋun na ŋun nyiethkɛ. Ba i̱ pa̱t ɛ nhiam dämuɔɔr di̱i̱t, mi a dämuɔɔr di̱i̱t puɔ̱r, ba i̱ pa̱t ɛ nhiam dämuɔɔr di̱i̱t. Kä duac ji̱ kä pi̱em kɛ ji̱ nɛ nhiam dämuɔɔr di̱i̱t. Kɛ dämuɔɔr di̱i̱t ɛ buɔc dualɛ. Kä dämuɔɔr di̱i̱t mi gui̱ethɛ. Ɛ na wurɛ mi wi̱i̱ gɔɔ wurɛ däman ben walɛ wurɛ biɛn ɛn walɛ. Däman ɛ wut däman jɔk däman ben walɛ wurɛ biɛn ɛn ji̱n cuɛ gɔɔ däman ŋu jɔk kui̱ ɛ däman ŋu nɛ nɛnu. Ba la ŋa kui̱ ɛ däman ŋu. Ba wä rɛ wi̱i̱ gɔɔ wurɛ bi kɔn gɔɔ mɛ kɛlɛ wurɛ cuɛ gɔɔ jɛn gar na wurɛ mi jiɛ. Ya kɛ ŋa̱c kɛ jɛ bumi. Lakin mä cɛ duec ni kä di̱tkun. Jɛn ɛ cɛ la bee boy more than everything. Ca lar kä black ni America mɛ. Ni lar kɛ jaŋ walɛ ca lar kä black ni America mɛ. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn wä kɔn kuɛ jɛ history America mɛ kɛ dɔŋ kɛ ran kɔn ben America mɔ ŋa kɛ tham. Kä dɔŋ ca nɛn kä Aboriginal kä Australia, kä dɔŋ ca nɛn kä Canada, kä Indian kä Canada, yɛn kɔn tia Canada. Cia nin. Kuarkiɛn buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ thuk ɛ näk. Tëë kɔn ikul ɛ ben kɔn rɔ diaal kɛ boy. Kɛn ikul te kɛɛl in li̱th in te di. La ka̱n kɛ gaatkiɛn. Ba nä, ka̱n kɛ gaatkiɛn. Ba män ba nä kɛn ɛ wun ba gaat ba ka̱n ba kulɛ pi̱th kɛ wa̱i̱nä. Mi ya pi̱th kɛ wa̱i̱ bɛ ŋa̱cnɛ wi̱c kɛ wa̱i̱ ɛ ɣöö jɛn Indian kui̱ yɛ. Kɛ ɣöö gat naŋ kɛ jɛ kui̱ yɛ ɣöö Indian. Kui̱ jɛ Indian. Kɛ ɣöö ca naŋ kui̱ yɛ ca wä pi̱th kɛ kɛn. The same thing kä black ni ca kɛ da̱a̱ däär tɔ̱ kɛ house niggas. Tɔ̱ kɛ mi cɔalɛ field niggas. And house niggas. Ɛ ram nan cam duɔth cieŋ mi nhɔk duɔth cam duɔth cieŋ ti kɔn cam duɔth kä Jubɛ. Dhɔl kɔn cam duɔth kä Jubɛ kɛn wun kɔn cam duɔth kä Jubɛ. Nhɔk ni cam duɔth ni. And house niggas. Ɛ bɛ wä kä master, hey, how are you, master? Ba jɔ la cok kä bɛ cio la. Ba jɔ la bi̱i̱ni bɛ kä la. Ba jɔ wä rɛy diɛn ɛn garɛ wä liŋ ŋum lɛr kɛ kɛn. Bɛ bɛ jɔ la ŋunan bär nan ŋunan tin ni Jarman ni jɔ na yɛn cuɔr lɛt ŋunan lɛl mɛnɛ. Ba ŋum wä kä ba bä ŋap nhiam nath ba duey ba nhian kɛ kuer ni nhiam nath. Bi na dial dual. Ko ca ram mi di ca ram bum ni jɛn ca nä rɛy diɛn. Thank you, Pal Garkuɔth. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ram in di̱t ni jɛn kɛ yɛ ba käp ba humiliate. Ɛ jɛn kul te gar ram in tekɛ Puɔt Kaŋ. Nyuɔth kɛn ni jɛ ji̱ käny kɛnɛ ka jiök Puɔt Kaŋ ba kɔ humiliate nhiamdun. Nyuɔth kɛn ni ji̱ Pa̱a̱n Gak ɛ wur in guäth kä yɛ mi cɔal Tut Mow. Ɛ la wur in cɔal lɛ Duɔ̱p Lam ba kɔ humiliate nhiamdun yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak nhɔk yɛn ɛ kɛ lo̱k yɛn ɛ. Ɛ Gat Macar ɛmɛ yɛn wä diaal wä kɛ ɣöö jɛn dietdun ba kɔ humiliate nhiamdun dietdun. Thi dhɔl in bi riet. Ma dhɔl ti bi nɛ kɛ kɔk in diaal, dhɔl ya kɔk in diaal. Thi ram bi riet, yɛn ran cɛ mac, yɛn ran cɛ thim mɛ lɛl. Yes, a humiliation. Banɛ bɛ wi̱i̱ ɛ wä nɛmɛ. Ëë wala yaki lial kɛ kä Jubɛ bɛ te ganun bi tuɔ ganun ŋuɔ. Bi wä ganun jäŋä. Mi a lar ja̱ŋ. Jiɛn bi wee kä ji̱. Muanɛ jɛ pal cuɔth nɛ bɛ cuɔth dhɔalɛ mɛ bɛ cuɔth. Kɔn i̱ ta̱n kɔn i̱ niɛn jɛ ti kɔn ti kɔn thi̱n ti pa̱ny ti. Mänä män kɔn ma nyiee kɔn ma gat kɔn mi buanɛ pal cuɔth. Gan kɔn bi ben ti. Ba ŋa̱cni wä ja̱ŋ a jɛn wur kärɔadɛ nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ wunä. Ku ba ŋi̱i̱c kɛ duel gɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ na. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ na nath ci ni bi raa la kur ci ŋän a nuɔ̱ɔ̱r. Bi raa la wä ŋän a ŋän ja̱ŋ. Ku bɛ rɔ kur kɛ wä ca lɛl ca kuth ni bɔw ni nuɔ̱ɔ̱rä jiɛkɛ. Bi raa rɔɔdɛ kur kä gat kɔn gan kɔn. Bi raa rɔɔdɛ ŋän ja̱ŋ. Gua̱a̱rɛ ja̱ŋ. Gua̱a̱rɛ ja̱ŋ. Gua̱a̱rɛ ja̱ŋ. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ja̱ŋ. Ɛnɔ bi raa rɔɔdɛ kur. Kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö ci rɔ nhök humiliation ji̱ ram in di̱i̱t. Gat däŋ kulɛ bɛ lɛl ŋu mi ŋäcɛ gat. Gat gat duŋ ŋu ŋäcɛ kɛ ɣöö te ɣɔm yal humiliation. Kui̱cɛ. Mi but wi̱i̱ Masir. Tɛn i̱ diak kä Jinub Masir. Ca kä Said ni kä ca kä Samaru. Ti colä kɛn kä tɔt. Said ni kä colä kɛn kä ŋɛ̈ny. Ca kä humiliate. Caŋä ni dät, caŋä ni rɛy kalɛ kɛn. Ɛ kɛn kɔn kua ji̱, kua mi thier tin bo̱o̱r kɔn. Kua la puɔ̱r ka̱a̱kɛn. Kä nöŋ kɛ fruit ɛ kɛn. Lar kɛ fruit ɛ kɛn. Lar kɛ basala kɛ tamatim ni kɛ ŋuc jɛ la̱t yɛn. Cua la kɛ piɛth ka̱a̱nɛ. Kä cɛ piɛth ka̱a̱nɛ ca muc ni kɛ humiliate. Kɛn kɛn ji̱ wec pa̱ny. Ɛ kɛn ji̱ dhɔaar pa̱ny ti diɛl wec kä Masir. Kä kɛn ca humiliate. Ko ruacdiɛn cikɛ jäl kɛɛl kä lɔcdiɛn cɛ bum. Ca run kɛnɛ muɔlä ca ɛn in. Guic raan ɛn walɛ mɛ. Ca ku thuŋ kua̱rkiɛn ɛ kɔn ti la no̱o̱ŋ kɛ nhial ɛ lualkiɛn kɔn ca ku thuŋ yak no̱o̱ŋ nhial akɛ bɛ thuk kɛ näk. Cɛ rɛ kɛn ta̱a̱ na te na kun puɔ̱cnä. Ba kɛ thun te ni kɔn te nhial, ber te nhial, ber bi bɛnɛ, ba bɛ moc Samur thi̱n bɛ luäŋ kɛ lat. Ko̱dɛ pa̱ny ca nhɔk kɛn wazir difa bɛ la ja̱ŋ. Ca nhɔk kɛn wä chief of staff bɛ la ja̱ŋ. Ca nɛ nhɔk wä nɛ kuäär yonɛ bɛ la ja̱ŋ. Ca nɛ nhɔk wä nɛ kuäär lɛr, mi lɛr security bɛ la ja̱ŋ. Ca nɛ nhɔk kuäär nan in käp ti gɔw diaal kuäär in käp gua̱a̱ da̱a̱p kɛn gua̱a̱ mi̱eth ɛ ja̱ŋ. Ca nɛ jɛ nhɔk. Mi ca nɛ nhɔk wä ca nɛ kɛ ka̱m wazara siyadiya. Ca nɛ nhɔk ca nɛ kɛ ka̱m wazara diaal. Ni wandan. Gat kɔn di ŋun kul bä lɛl kɛn. Kɔn nuɔrä ɛ wä ba Riɛk Macar ɛ ba humiliate. Kɛnɛ puɔt ka̱a̱ŋ kɛ garɛ kɔn. Palnɛ party ni. Ni kɛ wä kɛ nuɔrä. Kakä jiɔ yɛn kua humiliate yɛn ji̱ IO liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kakä jiɔ yɛn ɛ mi yɛn kɛ yɛ ɛ wä yɛn ji̱ IO ka jɛ lar. Ca jiɔni kɛ mi yɛn kɛ yɛ yɛn kɛ yɛ kɛ wä cia lo̱ ba gaat Nasir ɛ ba kɛ nä. Yan kɛ yɛ kɛ ɣöö lɛ Nasir kärɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Yan kɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mä Nasir kärɛ kɛ päl ja̱a̱ŋ dee ka̱n ja̱a̱ŋ. Yan kɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gaat Nasir dee nyinkiɛn cam kä cikɛ dee thiec. Yan kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gaat Pa̱a̱n Gak dee kɛ bo̱ kä cikɛ dee ruac. Cia ku jɛ kä kes. Gua nyɔk jɛ guɛn kes gua liɛŋ jɛ guan kes. Ko ji̱n mi liŋi cu liŋi ti lat kɛ. Kuɛ summarize in kes kä wun nɛ. What is the cause of the case? Jokɛ ji̱ a ko̱r Nasir kɛn a ko̱r Pa̱a̱n Gak. Ram kɛ ko̱r yɛn kɛ Nuɔr a jɛ ni yɛn kɛ gar jɛ ni yɛn kɛ Riɛk Macar. Are you telling me ɛ ɣöö ci wur in cɔal ɛ Gatwec Lam Puɔc mëë MP cɛ lar ko̱r ɛmɔ tekɛ Nasir ɔ cɛ gɔaa ɣöö bi ko̱r ɛ bɛ tuɔɔk kɛ Nasir ɛ jɛn dee yɛn jɛ. Yɛn kɛ jɛ kɛ duŋ ka Nasir. Cäŋ ba nä walɛ Gatwec Puɔc, Gatwec Lam Puɔc ba nä kɛ ɣöö cɛ lar gat Nasir cakɛ dee nä. Gat Nasir ŋa̱ni cikɛ Nuɔrä. Gat Pa̱a̱n Gak ŋa̱ni cikɛ Nuɔrä. Gat Maiwut kɛ gat ti kɔn tekä luŋ cuk ci gat Nuɔrä. Gat te bo̱o̱k kä Mayɔm ci gat Nuɔrä. Ca kɛ yiɛn ŋa̱r ti kɔn diaal kɔn. Nath wur in cɔal Duɔp Lamnɛ yar ŋa jɛ kui̱ Pangak. Ma ji̱n gar Pangak mi kui̱ jɛ mi yiɛn kɛ Duɔp Lam kui̱ kɛ ɣöö Pangak ba bo̱o̱ ci na dee ruac. That's why kamɛ ni yɛ summer luɔ̱ŋ garä bakɛ yɛn kä bakɛ yɛn kɔ kɛ Nuɔrä. Cakɛ luk kɛ wun nɛ kɛ ji̱ SPLM-IO. Cäŋ jɛ slap kɛ kɔn ji̱ SPLM-IO ci lɛ SPLM-IO nɛnɛ. Yan kɛ ɣöö kɛ Nuɔrä mɔ cäŋ kɛ thäm. Ci duɔth kɛ 30 minute. Yan kɛ ɣöö kɛ Nuɔrä. Cakɛ yɛn ɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ IO nɛ walɛ mɛm wi̱i̱ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ji̱ ram ɔ ɛ garɛ mi yan kɛ kui̱ IO. That mean kiri liŋ case. Kiri liŋ case. Mɛ wi̱i̱ lar ɛn garɛ yan kɛ kui̱ IO kiri liŋ case. Yɛn kɛ ba i̱ duay dual ji̱n, ba ŋa duay dual, ba ŋa duay dual, ɛ jɛn yɛn kɛ garɛ. Ba i̱ duay dual ji̱n cieŋ, ba ŋa duay dual, ɛ jɛn yɛn kɛ garɛ. Ɛ kɛn yɛn banɛ nyuur ci nyuur in thaak nyuur jur kä waw, mac kɛ cieŋkiɛn, mac kɛ mänkiɛn, dieth kä gaat, naŋ kɛ ciek wä wäär, mɛ a ciek wä bɛy ba bɛ naŋ, mɛ a nyaat wä bɛy ba bɛ naŋ, ɛ kɛn den ɛ ciek kɛ kɛ. Mi ca ku lo̱k garɛ. Ca wä binɛ ku nyuɔ̱th binɛ kɔ yɛn ɛ turkun ti. Ti yɛn kɛ tut ti binɛ kɛ yɛn yɛ binɛ kɛ kuer ɛ garɛ. Garɛ turkun binɛ kɛ kuer. Ɛ jɛ nɔŋ yɛn nɔ garɛ. Summary to all case. Ca go̱r ruac thin case kɛ li walai kɛ chapter mɛnɛ kɛ agreement chapter cɛ kɛn wa thin. Ŋa̱c kɛn ŋa̱c kɛ kɔn diaal nɔ. Kamɛ ni yɛ summary. Mäc kɛlɛ kä kɛɛliw mäni mi bi tuɔɔk thin run kɛ garɛ ba kɛ yɛn kä ba kɛ yɛn kɛ kɛ Nuɔrä. Kamɛ ni yɛ summary kɛɛliw kɛ kua̱k kuŋ ni yɛ conclusion kɛɛliw kɛ bia ŋa̱c. Kɛ ci ram bi wee cäŋ kɛl ni wala garɛ mi yɛn kɛ yɛn kɛ ji̱ kɛ ji̱ SPLA kɛ garɛ mɛ car cɛ wä rɛ ran IO. No, it's not. Ni kä case guic ɛ gɔaa cakɛ yɛn ni kɛ ji̱ IO ni kakɛ jɔ yɛn ji̱ IO ba yɛ luk kɛ ca ni nyieny ka lar kɛ. Kakɛ jɔ yɛn ji̱ liɛŋɛ jɛ luk ɛ gɔaa. Kakɛ jɔ yɛn ji̱ IO kɛ wä ca ni nyieny ɛ jɛ luɔk kɛ ni yɛ kɛ wä ca ni ko̱r tuɔɔk ko̱r mi ca wä lar ji̱ IO ca ni nyieny. Dee kɛ jɔ ko̱r dan ni tuɔɔk kä dee kä Western Equatoria cɛ ɛ ko̱r IO kä mi cia muc ni kɛ wä jum yɛn dee gar luk kɛ kɛ dee gar te cuŋ. Ko̱r la tuɔɔk kɛn ko̱r ŋa̱ckɛ jɛ kɛn kä ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca nuɔ̱ɔ̱r dee ɣöö ko̱r nan ko̱r te kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ɛ duŋ ni yɛn garä. So min dee lar kɔn nɛ walɛ mɛ. Pal nɛ blame. Lanɛ cä kä pal nɛ wee kä pal nɛ ɣöö nɛ kɔn ɛ banɛ rɔɔdan pär kueth lɔrä. Ma cɛ lar wä ni mi nan Kɔaŋ Thiaŋ. Thank you so much. Kɔaŋ Thiaŋ, mal mi di lɔ gar mar mal mi gɔaa lɔŋ. Ma ca wee kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal, ca wee kɔn ji̱ raar, especially kɔn ji̱ raar kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal, ca kɔn kum. Kɛ wä ni ca wee kɔn nɛnɛ ɣä kɔn ni ti kuan ni South Sudan da. Mi a ciöt kɛ nuɔ̱ɔ̱r cieŋ da ta pan ca na wä kum kɛ diaal. Ma kamɛ janɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal kulu. Jɛn ca gɔrɛ Kɔaŋ. That's true, Kɔaŋ. Cɛ la nɛ wä ni bi na dɔŋ ti jɔm na cɛ la na wä ni nɛ ca kɔn kum kɔn ji̱ raar kɛ ca wä kɔn nɛ kɔn mujrimin kɔn diaal. Ca kɔn kum kɛ jiɛl kɔn diaal. Mu ɛ wä Jubɛ kɛ cok ku wut Jubɛ lɔrɛ ŋäcni yɛ wut Jubɛ thi̱ji̱n. Ɛn raar kä kɔn diaal ram wä cɛ ca lueth jɛ kä America mɛ jɛ kä Australia wa Jubɛ wut Jubɛ thi̱ji̱n. So lam cu la sad. La nɛnɛ plan kä wun nɛnɛ ban bä raar thi̱n di. Don't be sad. Duɔr mɛ cɛ jiɛ yɛn wunä kä yɛn wunä pany mɛ yɛ jiɛ la cärä yɛn kä bi na bä raar thi̱n di. Ci la cärä kɔn gua̱n but ban la sad bi lɔ jan jiɛ, bi min dee kɔn ɛ car banɛ jɛ kui̱c. Bi ko̱r nɛ ko̱r canɛ jɛ bi luäŋ. Kɛ muan te emotion mi di̱i̱t nɛnɛ kɛ ɣöö ca kɔn lɛr jiäk banɛ emotion canɛ ko̱r canɛ jɛ bi luäŋ. Jɛn ba bä la̱r yiɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn. Nɛy ti kɔn te raar ti kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ko̱r jiäkɛ ti kä Nairobi, ti kä Addis, ti kä ti nikä dhɔl. Ci tha̱a̱ŋ dhɔl ca liŋ kɛn ni cä la̱r cä i̱ bi nyɔk kärä ru. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ succeed. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ la na kä ca liŋ gaat muɔɔr nyin tiɛn la tɛth lɔc cieŋ in tɛth lɔc kɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti kɔn in ca jɔw ti ca liŋ kɛn kɔn run ɛmɛ kɛɛliw. Mi la jiök kɛ ɣöö bi raan cam ni duɔth ŋuan ɣöö dee ram li̱w kɛɛl ɛ gaat man. Thank you so much ji̱ ram mi ci cupɔ. Dhɔl nani ŋot cam duɔth palɛ jɛ. Ko yɛn diaal cia bi nhɔn duɔth yɛn diaal ni duɔth jäŋä. Kä cia bi nhɔn ni kueynä nyinä kui̱nä. Kä cia bi nhɔn ni mathär i̱ caynä tha̱a̱ŋ wun ŋuan ti tekɛ lɔc. Bi raan wä guäth in te wunä thi̱n. Raan li̱w kɛɛl ɛ gaat man mi tɛk in yil ni bia cam bia cam kɛɛl in gaat muɔɔr. Duel gɔ̱rä cɛ lar jɛ yɛn ciaŋ cäŋ gɔ̱raan. Ɛn ɛ gat ruɔth ma ti but cäŋ na den tuaŋ jiök gat wiaa rɛy palä duel gɔ̱rä wiaa ko̱r duel gɔ̱rä mi gɔ̱rä kä thi gua̱a̱p bi wä lä thi̱n biɛ gɔ̱a̱r ni gɔ̱a̱r. Ëë wä thi kɔn gɔ̱a̱r mi tha̱r kɛ gɔ̱a̱r dee mi ko̱ tuɔɔk gɔ̱a̱r ba gɔ̱a̱r ni biɛ wä lä ni ŋu gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r mi ca i̱ bu jiön ni cɛ kɛ lɔ yɛ ran dhol nuɔ̱ɔ̱r an kual tu tɔ̱kä kɔn an ci license expire kä wä dhol nuɔ̱ɔ̱r ya tu ko ci license expire. Ɛn go̱o̱rä gɔ̱a̱r go̱o̱rä go̱o̱rä gɔ̱a̱r biɛ lɛ biɛ wä lɛ lɛ ŋu. Gɛɛr wä bi tɛɛrɛ jɛ ba lɛ bä gɔ̱a̱rä gat dä muɔɔr kɛ ba lɛ bä gɔ̱a̱rä gat du. Tɛɛrɛ kɛ wä nɛnɛ met mi te na ka SPLA mi da̱a̱n ŋa mi ci kɔ bä ŋänä yɛn ji̱ SPLA wiaa ko̱r bä duel gɔ̱a̱rä kam lɛ rɔ bä kulɛ luny jɛ wä ŋa. Ji̱ SPLA nɛnɛ gat ruɔth ma̱a̱ inɛ ci kɔ wä nan kɔn yɛn wiaa ko̱r ba wä ben ni ci ko̱r thuɔ. Kä kɛ te ko̱r na gat ruɔth ma̱a̱ inɛ kä wä ba dhɔr ba kam rac ci na dhɔr kam rac te pa̱nyɛ. Mi dee kɔn pen wä nɛnɛ ɛ banɛ wä bi gɔ̱a̱rä kɔn bi nyuurä kɔn bi a lɛl nɛnɛ tha̱a̱ŋ a gua̱c kɛ ŋä yes ŋa̱c jɛ ko̱ tha̱a̱ŋ a run ba wä la dɛn tɔaŋ ŋä cɛ mi lɛn gua̱c kɛ ŋä lɔɔrä ko̱ yɛn cia nɛnɛ thuɔ̱k. Cia nɛnɛ te kɔn kɛ jaŋɛ. Ɛn wu ɛmɛ go̱o̱r ko̱r cia ɛmɛ go̱o̱r ruay. Kä cia ɛmɛ go̱o̱r gɔ̱a̱r. Cia gɔ̱a̱r go̱o̱r. Cɛ rɛ kɛ dun Taŋ Ginyɛ. Taŋ Ginyɛ ci kulɛ gaak kɛnɛ gat marhum Taŋ Ginyɛ. Ci gaak kɛnɛ ko̱r ya kɛnɛ wurin cɔal ɛ Duer Yakɔa. Ɛn gua̱dan ɛ wä na rɛc. Ca ciöt Taŋ Ginyɛ ca wä gɔ̱r. Ko Taŋ Ginyɛ cɔal jɛ Gat Wec Can. Ciötdɛ pa̱ny cɔal jɛ Gat Wec Can. Ciötdɛ min dap kɛnɛ jɛ ɛ Gat Wec Can. So ca ciötdɛ gɔ̱r Gat Wec Can. Ca nhɔk ji̱ Pa̱a̱n Gak diaal cikɛ bo̱r Gat Wec Can jɛ dee la mapäth. The first mapäth mi dan mi lɛ na referendum. The first mapäth dee rɛ Gat Wec Can. Ni wä na rɛc. Ca wä nɛn jɛ nɛ Kiir wa Gat Wec Can mɛ ca nhɔk ɛ derɛ mɛ ɛ na diaalɛ. Jɛ ram bi la mapäth kɛ ca nhɔk ji̱ Pa̱a̱n Gak diaal. Ci ko̱r a rik ni kɛ piny kɛnɛ wurin cɔal ɛ Duer Yakɔa ci rik ni kɛ piny. Ca wɛr ca jiök Kiir. Gat Wec Can mɛ ŋi̱i̱c jɛ ŋa. Ca wee ma ca no̱o̱ŋ ji̱ Pa̱a̱n Gak ca nhɔk ji̱ Pa̱a̱n Gak ma jɛn mapäth. Ca ŋi̱i̱c jɛ wee ŋa. Cɛ wee ɣi̱i̱c ca jiök Taŋ Ginyɛ. Cɛ wee ɛ Taŋ Ginyɛ. I̱ ciötdɛ kɛ. Nɛnɛ mi ta̱n ni thi̱n cɛ bi thuɔ̱k kɛ kɔɔt cɛ rɛ kɛ mi ciɛ gɔ̱rɔ a nyɛ piny. Cɛ bi thuɔ̱k kɛ kɔɔt. Nɛnɛ bɛ thuɔ̱k kɛ kɔn diaal. Yɛn ɛ tiakä America mi liɛŋä jɛ gɔaa mani yɛn ji̱ Australia. Ban te plan B. Ti la ja̱a̱n ni kɛ ti. Ti la ja̱a̱n ni kɛ lɔɔr ti. Lɛn kɛ la jakä kun ni ti go̱r kɛ wä. Bɛ lar frankly. Bia wä den tɔla de secret ni. Den tɔla ni cɛ secret, cɛ secret go̱r ko̱r. Wä ko̱r cɛ secret go̱r. Lɛn kɛ jala kɛ jakä ram mi go̱r wä. Den ɛ go̱r ɛ banɛ ko̱r. Den duɔl community ni kɔn ni ti kɔn go̱r mɔ ŋa kɛ star mɔ gar star wala karɛ la kam ŋa. So den ɛ go̱r ni nɛ yo ba den bala dul kɛ lɔrä. Den ɛ go̱r bi wä ni kɔn. Bi wä ni pany kɔn. Ci bi wä ni yo. Go̱r ɛ pany kɔn nɛ nɛ cɛ go̱r ɛ yo. Ku canɛ ɣɔn kɛ yio̱w. Cɛ gɔaa go̱o̱rɛ pa̱ny kɔn. Bɛ lar yɛ frankly. Kä go̱o̱rɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti te kui̱ mi. Gaarɛ ruɔ̱n walɛ lɛnɛ kɛ lɛ ga̱a̱r raar kɛn diaal gaarɛ cäŋ bal lɛ thil cäŋ bal lɛ thil gua̱l lɛnɛ kɔn bal lɛ thil mal lɛnɛ kɔn bal lɛ thil waynɛ kɔn. Ɛn ram mi lɛr kä kumɛ kiɛɛr gaarɛ ga̱a̱r ni jɛ raar. Ɛn ram mi lär kɛɛl kɛ ja̱ŋ mi lär kä am ni jäŋä gaarɛ ga̱a̱r ni jɛ raar. Go̱r ni ciötkiɛn banɛ kɛ gɔ̱a̱r kä community ni kɔn banɛ kɛ ga̱a̱r raar cäŋ gat nyimuɔɔr biɛ ga̱a̱r raar biɛ jiök gat nyimaarɛ bi la lär dädi mɛ mi ci bäk rɛy nuɔɔrä wee can thuɔ̱k. Gat nyaadä bi ci bäk rɛy nuɔrä can thuɔ. Gat dämaar ci bäk rɛy nuɔrä can thuɔ. Dämaar ci rɔ mä nuɔrä can thuɔ. Mi ci wä li̱w kɛl kɛ nuɔrä can thuɔ. Banɛ la̱r kɛn ɔ. Bi raan gat nyiman la yɔr kɛ bɛ kuën jɛ gɔaa bɛ ji̱ ta̱a̱ te ji̱ kä Jubɛ mɛ wä cä gak kɛ ji̱. Lakin nɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ wä can thuɔk kɔn ji̱. Biɛ ŋuɔ bɛ thiak thiak kɛ yɛn jɛ. Nɛnɛ go̱o̱r ni individual garara cɛ go̱o̱r ni wä nɛnɛ ɛ kɔn ya banɛ ŋuɔnɛ jɛ wala ɛ kɔn lanɛ jɛ kɔn ya lanɛ jɛ car no. Go̱o̱r ɛ wä banɛ jɛ naŋ la bɛ action kɛn this year. Jɛn dee lar yɛn nɛnɛ go̱o̱r ɛ pua̱ny kɔn cɛ go̱o̱r ni ruac. Duun jäŋä go̱o̱r ɛ pua̱ny kɔn cɛ go̱o̱r ni ruac. Kä cɛ go̱o̱r kɛ emotion cuɔ la banɛ mi wiee ayo ca ku wä ba ŋäk yɛn ayo ca ku wä ba kueŋ luaak ayo ca wä ba nä ayo ca wä ba kum kɛ run ayo no. Yɛn ɛ dit 140 yɛ lar lär yɛ lar mi gɔaa bi tuɔɔk run. Kä duɔl ɛmɛ liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kä ciarɛ jɛ liɛŋɛ jɛ and the final ɛmɛ kä ciarɛ jɛ gɔaa ciarɛ jɛ ciarɛ jɛ ma yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋɛ jɛ. Ɛmɛ yɛn dhɔl kɔn tiakä Libya ɛmɛ yɛn dhɔl kä Europe ɛmɛ yɛn tiakä America kɛn Australia liɛŋɛ jɛ ɛn ɛ bä larɛ the final. Min bä larɛ yɛ liɛŋɛ jɛ. Ciarɛ jɛ mɛnɛ yɛn nyierä. Kɛ Wednesday ŋum bi tuɔɔk. A jɛn go̱o̱rä bä conclude kɛ ruac bä la̱r yɛ jɛ yɛ ŋum bi tuɔɔk kɛ Wednesday mɛ wi̱i̱ gar ma ca̱a̱r mɛ wä kä ma kämɛ kɛn a gar ɛ ŋum bi tuɔɔk. Mi ca dolä kɛn ja̱a̱ŋ kä ca rialä kä ba nööŋ kɛ Wednesday la̱r ni jɛ yɛ kä ni tuɔɔk kɛ run cɛ bi mam bi wee. Kä kui̱n ɛ dee tuɔɔk nɔ dee nɔ bɛ la̱r ji̱ dee di pa̱ny kä muɔlä mi wee tuɔɔk bi wä nɛn ca la̱r den tɔŋ. I'm telling you, kɛ secret ni kiɛrɛ nyin Jubɛ cup kä ŋɛ walɛ mɛ cup kä within 1 hour bikɛ cup. Kä kɛn ja̱a̱ŋ mi ca lar ɛ ja̱a̱ŋ a mi ba wä no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ Wednesday. Tɛkɛ video ni ti ca jɔw Riek Machar ca kɔp kɛn jɔw Gat Machar ca kɔp kɛn. Ca kɔp Gat Machar. A cɛ ruac kɛ dee in Bor. Ca jɔw Puɔt Ka̱a̱ŋ ca kɔp a cɛ ruac kɛ dee in Bor. Ca jɔw wur mi cɔal Gatwec Puɔc ca kɔp a cɛ ruac kɛ dee in Bor. Ca jɔw wur mi cɔal Duɔp Lam ca kɔp a cɛ ruac kɛ dee in Bor. Kä cɛ yio̱w ja̱. Gaarɛ ɛ duplicate liɛŋɛ jɛ yɛn wä diaal run cuɔrɛ jɛ ŋäth. Kɛ Wednesday mɔ lar cuɔrɛ jɛ ŋäth ɛ duplicate liɛŋɛ jɛ gɔaa share jɛ video mɛ. Ɛ duplicate ni jɛn. Thilɛ jɔw Riek Machar mi te thi̱n jäŋ ɛ kɛl. Ca muc ni jɔw de ca muc ni jɔw Riek Machar duplicate. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Lɛr kɛ jɛ ɛn dupul ɛn du ba jɔw du ba duplicate cäŋ cäŋ mi telephone ba mi but bieri lap jɔw ciek di ruac di däŋ a naŋ ɛn ɔ ji̱n ciek. Kä ciɛ ji̱n ciek ji̱n wut. Di yɛ gɛr kä telephone du. A dee ji̱ no̱ŋ ni jɔw ciek dee no̱ŋ ni jɔw ram mi di̱i̱t jɔw wut mi rɔ gɔgɔl kä ciɛ ji̱n. A dee naŋ ɛn ɔ wä ram diɛn kä ni ji̱n ruac ji̱n ŋu. Jɛ lar a yɛ kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlä cia bi surprise kɛ ɣöö nɛnɛ ɔ kä ca mɛnɛ kɛ jiäkä kɛ ëë ca mɛnɛ kɛ thäthi mi ca thäbädu kɛ yɛŋ amäni nɛ. Wa no̱o̱n te pa̱ny tekɛ wurä na thiaŋ kɛnɛ thiaŋ ɛ jɛ tekɛ go̱rɛ wä ba jɔw ba kɔp jɔw la ruac kɛ Riek Machar kɛ ca kɛ record jɔw la ruac kɛ ŋa̱ ca kɛ record ba kɔl bä kueŋ guäth kɛɛl ba kɛ mat kɛɛl ba kɔl cɔl nɛnɛ ɛn jɛn case kɛ cikɛ thi case. Thilɛ warɛga ɛn mɛ a käp mafi. Kä thilɛ jɔw ku ka̱ŋ no̱o̱ŋ ɛn tɔt ku ka̱ŋ no̱o̱ŋ ni kɛ cäŋ ɛ jolɔ. Kɛ kɛn kä tɛk evidence ni kɛ cäŋ ɛ jol dee kɛ no̱o̱ŋ ni cäŋ luɔk jol dee kɛ no̱o̱ŋ kɛn. Mɔ ka̱ŋ no̱o̱ŋ ni kɛn ni kɛ cäŋ luɔk in jolɔ ɛ wä garä. Ba jiöth ti nɛn tɔ̱kiɛn ba kä kɔp ɛ kɛn ba bä wä kɛn garä ɛn ti̱ti̱. Ca lar ɛ Riek Machar. Ca lar ɛ wut cɔal ɛ Duɔp Lam ca lar ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ ruac kɛ nɛy ti̱i̱n kɛ cäŋ ɛmɛnɛ kɛ thaa ɛmɛnɛ ca kɔ wä käp ca kɔ intercept. Ɛŋu dee wä muc ni garä intercept kɔ riɛn ca nɛy ti ca ji̱ Jubɛ diaal intercept. Ɛ kac lɔɔrä jɛn i̱ wa no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ Wednesday mi ba kum ni garä. Thil kɛ evidence. Ba no̱o̱ŋ ɛ ka̱c ni nyin video ni kɛnɛ chatting ni. Nyin ti kɔn tɔ̱ chatting ti kɔn la chat kɛ naath kä social media ba wä ni nɛ jɛn Gat Machar cäŋ tiɛny Gat Machar ba muc thurɛ Gat Machar ba jɛn Gat Machar ɛ chat kɛ naath cɛ na jɔl yal mɛnɛ ba Gat Machar ruac kɛ naath nɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ruac kɛ naath yɛ wä nɛnɛ. A jɛ lar yɛ nɔnɔ run mi wee ben kɛ Wednesday. A raan ci lɔ jiɛth kɛ bɛ wunɛ nɛ ca lɛ Riek Machar, thil Riek Machar mi duɔlɛl mi ruac kɛ White Army. Kä thil lɛ wur mi cɔal Puɔt Ka̱a̱ŋ mi ruac kɛ White Army. Kä thil lɛ wur mi cɔal lɛ Duɔp Lam mi ruac kɛ White Army. White Army independent kɛ cap ti cieŋ nɛ kɛn cieŋ. Thil kɛ mat kɛ ka IO organization. IO puɔ̱nydɛ Gat Machar organ. Kä mi ruac kɛ lap wee diɛ nuɔrä. Ɛ wee diɛ nuɔrä. Mɛ ruac kɛ kɛ. Kä ŋa̱c jɛ kä ruac kɛ kɛ as a diɛ Nuɔrɛ. Ko tɛkɛ Jubɛ cɛ dee ruac inɔ Gat Macar mä dee dhɔl jɛ ɛ nyieny kɛ naath kä tɛkɛ Jubɛ cɛ dee cɛ Gat Macar ŋäc ŋɔa. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Gar baŋ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Gar bi liɛw mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Jɛ lar yiëë wä nɔnɔ. Ɛ jɛn in bi lät kɛ Wednesday kä jɛn tekɛ wurä nɛ thiaŋ kɛ wäär kä national security ŋu kä män ɛn walɛ mɛ tekɛ wurä kä bakɛ double ke di ŋɔa bakɛ lɛ di ŋɔa jɛn tekɛ wurä thi̱n. Thil dädiɛn mi kua mi ca ji̱ cikɛ pel ŋɔa diaal bi kuɔ kɛ telephone kä jiööni telephone cäŋ mɛ nɛ cuɛ yuar kä cuɛ ruac kɛ na kɛ ka̱ny lɔrä sakit without no evidence. Kɛn ba cɔl kɛn tɔ evidence ni run kɛn. So min dee lar yɛ ɛ jɛn wun ɛ nɛ mi ci te nhiamdan. Reaction pal nɛ jɛ cäŋ bɛ tuɔɔ kɛ Wednesday, bɛ tuɔɔ muɔlä, bɛ tuɔɔ next year, bɛ tuɔɔ next month, ba nyɔk kɛ kap nhiam, ba nyɔk kap nhiam, ba jɛ lu cɛrɛ kɛ peace agreement, ba jɛ lu kɛ peace agreement. Cuɔnɛ jɛ guic. Cɛ kɛ wun ɛ nɛ result ɛ bɛ la favor kä kɔn nɔ. Kɔn ɛ kueŋ ni ɣöö ɛn jaŋ puɔ̱nydɛ banɛ nyuɔ̱th mi lual mi kärɛ kɔn nɛn bɛ wä thuɔ̱k guäth ɛ wɛ thuɔ̱k thi̱n ɔ. Jɛ te nyɛn thi̱n kärɔa. Ko̱rɛ wä kɔn diaal di̱t kɔn bikɛ duɔth. Mäni kɔn ni ti te gaat bikɛ duɔth. Yɛn nyɛrä mäni yɛn dhɔɔl. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ thuɔ̱k. Kɛ cieŋ na yɛ kɔn jiön nɛ biɛ la ni ko̱r go̱rɛ ni kɔn. Cu tha̱a̱ŋ na wä thok yɛ kɛ social media, "Ai wä, dee tɔ̱ aŋu di wä bi na wä, dee tɔ̱ aŋu di." No. Nɛnɛ ɛmɛ go̱r kɔn diaal. Cɛ ɛmɛ go̱r ram kɛl. Nɛnɛ cɛ duŋ ram kɛl. Ci ram kɛl mɔ tëë rɛ ŋu dhɔr kɔn diaal nɛnɛ duŋdan. Bɛ yɛn kɛ duŋ SPLM mi luäŋ kap dɛn bi dee kap, kä mi luäŋ ni ɣäcdiɛn bi kä ɣa̱a̱c, kä mi luäŋ ni wuɔr bi wuur, kä mi luäŋ ni ɣöö bi mayɔr bi mayɔr. Ɛ jɛn mi ci dhɔth kä kɔn thil dädiɛn. Jɛn ci dhɔth kä kɔn thil dädiɛn. Thi kɔn option. Ca kɔn kum kɔn diaal kɔn ji̱ raar. Ca kɔn diaal kɔn criminal. Ca kɔn diaal kɔn kuan curfew. Ca kɔn diaal kɔn kum jɛn kɔn ja̱a̱n. That mean kɔn diaal i̱ ci wä thi̱n kɛ wi̱i̱ thi̱n. Ŋun a ti thi̱n. Ɛ jalaba dakal hammam. Harra wala ma harra, al muhim dakal hammam. Ɛ kɔn diaal te di pany. Cɛ bi la Dɛŋ kärɔa. Cɛ bi la Sara kärɔa, cɛ bi la Jɔ̱ɔ̱n Tay kärɔa, cɛ bi la Liliana kärɔa, cɛ bi la Thi̱ji̱n kärɔa dɛ, cɛ bi la ŋa. A kɔn diaal te pa̱ny kɔn ni kɔn ta̱n raar. Ca kɔn kueŋ kɔn diaal kä ɣöö kɔn diaal kɔn i̱ ti jiɛ. Kuanɛ jiɛ. Kɔ ya lar canɛ jiɛ, kuanɛ jiɛ. Kɔ an mi cɛ wee ŋa̱c ɛn jiɛ. Naŋ jiɛ ɛn yɛ naŋ ɛ guäth naŋ ɛ thi̱n i̱ bɛ kul ŋa̱c wä ji̱n wut. Yɔ̱a̱c jɛ ɛn guäth ɛ wiaa thi̱n yɛn jɛ mɔ. Kä bɛ ŋa̱c wä ji̱n ciek mɛ ɛ bi dɛ pɛ ciek. Yɔ̱a̱c jɛ ɛn guäth wiaa thi̱n jɛ mɔ. Yɛn ciek mi a cuɔ̱ŋ guäth wiaa cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Yɛn nyɛrä bia lor män ja̱a̱nä te ri pa̱ny bia rom män ja̱a̱nä. Yɛn garä a rom garä ja̱a̱nä cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r kɛ kiɛt, cɛ go̱o̱r kɛ labä, cɛ go̱o̱r kɛ ŋar, cɛ go̱o̱r kɛ kuëël. Pal nɛ emotion nɛ walɛ mɛ. Pal nɛ emotion mäni ɣöö canɛ thuɔɔdɛ canɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. Pal nɛ emotion. Emotion pal nɛ jɛ. Pal nɛ ɣöö bi na wee a yokɛ bi na kuëël wala yɛn ŋa̱nä thil nɛnɛ cɛ a ɣöö go̱o̱r. Cɛ ɣa̱a̱c ŋu go̱o̱r, cɛ ɣa̱a̱c ŋu go̱o̱r. Ɛn ɛn ɛ go̱o̱r ni Nuäär. Thilɛ ɣa̱a̱c mi go̱o̱rɛ. Cu ŋä nyɔk ɛ jiö bi ŋä bi jiö te ɣɔkɛ ɣa̱a̱c mi go̱o̱ri. No. Cu ŋä jiö tekɛ ɣa̱a̱c mi nyɔk kɛ la̱t. Cu nyɔk jiö tekɛ ɣa̱a̱c mi nyɔk kɛ la̱t la ni wä ji̱ Nuäär. Banɛ kɛ bi jiɛ jɔw. Ɛn na i̱ wä ni kɔn banɛ kɛ bi jiɛ jɔw. Ɣa̱a̱c ni kɔn banɛ kɛ bi jiɛ jɔw. Nya thɔa ci rɛ kuɛth cɛ jɛ ci jɛ kä derɛ cualɛ ji̱. Cɛ duɔth kɛ 10 minute dee ni kɛ bɛ da̱a̱ five five. And then dee wä lɛt. Cɛ duɔth kɛ 10 minute. Nya thɔal malɛ. Cia thiaŋ mal nu. Cia thiaŋ mal mama, cia thiaŋ mal. Ya ba, ya ba, thon ja Australia. Oh, ya ba kɛ Australia, tɛ du mal yɛn. Ya mal ma dit, mal ma gɔaa. Tɛ bä ta dolɛ, do ala wä dɛ ko thiaŋ ɛ dan ɛ ci luk thuɔk ko ta̱k ɔ guic. Mɛ ci luk thuɔk ca wee, ca wee tɛkɛ di ba wee ca wä, ca wee ba jiɔth gan ni wä kɔp wä. Do ala dɛ wä yɛ kulɛ bä lat ɛ wä. Ɛ thɔɔn. Ca wee thiaŋ wee, ca gat di jiɔth wa kɔp ni jiɔth gan ni. Bi gat di ru ɛn lundiɛn jɔk muɔnɛ ba jiɔth gan ni nɔ. Yɛ kulɛ bä liŋ ɛ ji̱. Kɔn yan dee la̱t. Yɛn ji̱ media mi bä lar yɛ. Pal kuɛ ɛ puc cɛ ruac na lat di. Kueth ɛ jɛ palkɛ. Cɛ nɛmɛ yɛ kueth bäl. Ɛ? Jɛ nɔ. Ya, cɛ kueth bäl, cɛ lam mi ci kueth bäl. Cɛ go̱r wä bi na lɛ kueth kiɛ bi na lɛ wiɛ bä. No. Thilkɛ. La matɛ ni cär, cär matɛ ni kɛ, ɛn kɛ ni kɔn ɛn bi tuɔɔk nɔ. Ɛnɔ. Cɛ kueth bäl kɛn te di bä, wɛɛkɛ bä cäŋ ɛn ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛn te di. Cɛ lɛ lɛ ja̱a̱ŋ diaal ɛn te di. Cɛ ɛn group cɛ leth, ɛn group nuɔ̱ɔ̱rä. Group cueeri nuɔ̱ɔ̱rä kɛn cueer ja̱a̱ni. Kɛn kɔn ya̱r ɛn dier kɔk kɛn. Cɛ lɛ lɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kɔn na ca guic ɛn ɣöö ca gaar kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cuɔm kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kɔ ca ŋa̱c cikɛ thik gua̱a̱th. Cuɔm kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Bia ta̱a̱dɛ, bia pa̱a̱r yɛn ŋuɛ̈ni. Ɛ puc yɛ ruac lar mɔ. Yɛ ŋuɛ̈ni dia der wä piny, mä yɛ gaar piny tiam der wä piny. Jɛ ɛn lat. Oh. Yeah. Bi na wä. Bi na wä. Badɛl di cɛ wee, di cɛ wee badɛl ba la ja̱a̱n nɛ kɛ. Yeah. Ku wä nɛ kɔn kua la. Dukä ɣöö mɛ tɛ gat mi go̱o̱r jiɛn ba la jiök kɛ ŋa mi go̱o̱r jiɛn bɛ wee ŋän go̱o̱r jiɛn ba jiök kɛn ti wɛrɛ ti ti bi wä cam ti ti bi wä bi ko̱r a war ti ti bi wä wur kɛ ji̱ kɛn. Tɔ diɛn bi wä ti. Kɛ ba la ja̱a̱n kɛ yök kɛ thɔn dɔɔn ja̱a̱n kɛ wa kɛ pär jɛ lɔrä nɛ no banɛ jɛ banɛ jiök ran ŋa wa bɛ wee ŋän go̱o̱r wa ba gua̱a̱ nan a ba rial kɛ mɛ wä na wä pär. Thilɛ ŋu jɛn kɛ ti ka̱a̱c kɛ ti ka̱a̱c ŋä nä kɛ cɛ thia̱a̱k. Jɛn ɔ. Cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ cuɔ dol kɛn Friday, kɛn Wednesday bä run. Kä wa kɔ̱kiɛn nyɔk ca̱a̱k bä wa nyɔk kap kä cäŋ rɔ̱diɛn bä. Thilɛ riɛk ɛ jɛ wän ɛn ɛ go̱o̱r ɔ rɛ mɔ jɛn ni thi̱n ɛ cäŋdɛ. Ɛ jɛn ni thi̱n lakin jiäk mɛ mam yɛ ko kɔn a mɛ ca nɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn. Ɛn ɛ ni na ku mamä. Dee la ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci ben ni ta̱nɛ kɛ different kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ gua̱ni kɔn. Ɛ jɛn dee ku mam na kɛ ɣöö thil mɛ tekɛ thil mɛ ci wen kä run da̱ŋ wäl ŋuan ɛ te di mɛ dee ŋuɔ̱ɔ̱r mam na cɛ na dee mam. Cɛ na dee mam. Ram mɛ mam ɛn te yɛn ti kɔn ɛ tekɛ Jubɛ ram mɛ mam ɛn te di ciɛ kui̱ny ni jɛ. Ɛ wee ɛ lɔc ɛ rɛŋ. Nɛmɛ ciɛ mɛ dee kɔn la mam kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ya jama ciɛ mɛ dee na mam. Ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ mɛ dee na mam. Ɛn. Ya, gua̱a̱th na bi ben nɛ, bi nɛ ruac kɛ ɣöö ma Australia ni dee kɔn tekɛ Centrelink. Go̱rɛ ɣöö bi yio̱w dan dhil a tɔ̱ wi̱i̱ yio̱w Centrelink a tɔ̱. Ti bi la tɔ̱ wi̱i̱. Ram mi tekɛ food stamp, mi tekɛ yu, tekɛ food stamp kä America, mi tekɛ human service. Go̱rɛ ɣöö bi kɔn la dul ŋɔa cäŋ duɔl, cäŋ duɔl ni ni kuan. Ŋän mëë dan tɛm ca la na, ca na jiök kɛ ɣöö bi nyin kɔn gɔw. Kä America mɛ wänɛ kan ca rɔ dee ko̱ tuak, duŋ thilɛ ɣöö ci ŋɔa kɛ kɛ lɛ bä wä dɔ̱k wee kɛ ca rɔ dee ko̱ tuak. Mɛ diɛ la wa duŋ ni ji̱ duel dee jiök mi ci kɛ nu dulä ti kɔn, mi ci kɛ nu dulä. Ti kɔn la jam. Ɛ kueŋ ni jur kɛ rɛy. Kɛnɛ bieni la naŋ a celebration. Kɔ la wac. Yuɔrɛ kɛ duɔlɛ kɛ rɛy tuak, duɔlɛ kɛ tuak ba go̱r ni yio̱w ti kɔn ba kun kɛn tuak ba ko̱r ba cif ba naŋ gua̱a̱ nan ba wä kɛn piny thi̱n ba wä cop kɛ na piny thɔŋ mi. A jɛn ba lɛl jɛn tɛt mɛ mɛn lat mɛ. Tɛt kɛ organization, yes, ba naŋ kɛn mɛ wal kɛn organization ni gɔaa. Go̱rɛ ɣöö kɔn ba lɛl kɛ wä nɛ. Ɛn kuan pa̱nykiɛn ban dolä kɛ. Cɛ can bä dolä yio̱w. Nɛ kuan pa̱nykiɛn nu dolä pa̱nykiɛn ti kɔn la wanɛ kɔ kɛ $5 ru. Go̱r nɛ kɛ. Ɛn tääri mɛ tin ji̱n kɛ food stamp ba ŋäni cäŋ ba ji̱ bä do̱ŋ duël ba ji̱ jiö nyaŋ wee yɛ. Go̱r kɛ ɣöö bi kɔn ko̱n nu dolä cu gak. Yɛn nyierä. Ti kɔn kä yɛn ji̱ Centrelink mu na ben kä yɛ yɛn ji̱ Centrelink gar bia muɛ kɔn cɔr a gak. Mɛn ni kɔn lɛt yɛn. Wa i̱ bi jiö ca ran mi nyɔk jiö ŋuni jiö ba jiö ni ji̱ kɔk kuän. Mi cɛ lɛl ɛŋɛn mi cɛ jiɛn ɛ jiɛn ti pany. Ca bi jiöni ji̱ ŋun yio̱w, ɛ ŋun yio̱w da̱a̱n dhiec, ɛ ŋun yio̱w da̱a̱n wäl nɔw. Ba jiöni ji̱ wä kɔɔk kuan di ko̱o̱t. Kuat i̱ ko̱ti kɔn mäni bi̱th kɔk wi̱ni wä kɔk kɛ bikɛ nöŋ ba bɛ kueŋ kä tuak ba kɛ naŋ. Ba kɛ nöŋ dhɔl cuɔ̱ŋ mi bikɛ lɛ wurɛ kɛ. So jɛn ba luɔ̱ŋ kä mi tɛkɛ wal bakä ti kɔn kɛn wal buɔ̱n ti kɔn kɔk kɛ ba kɛ yuɔr ɛ container kä ba kɛ dui̱r. Kä ɣöö te di ma dee kɛ cop kä Ethiopia. Dee kä ba dee kä jek kɛ duɔ̱p Ethiopia. Rɛ ku jiɛn duɔ̱p dɔ̱ŋ kiɛn duɔ̱p Ethiopia dee kä jek kɛ kɛ. Ɛ ba ku kɛ lakin ɛ jal ni jɛ plan kɛ lär yɛn kɔn cɛ la na plan ka lɛ a jɛ na plan cɛ la rɛ gaar ko yɛn. Lan ni komi a bi ruac ni lan ni jɛ lan ni ŋɔa piny. Gaar cäŋ cɛ ku lar kɛ social media ga bi gaar dɛŋ la dɛŋ nyin wär gaar ni ni gɔaa di ni jɛ lɛl. Cäŋ duɔl ni jɛ kɛ nyin kɛ. Ɛ shish. Ca ka cuɔŋ. Ca ka cuɔŋ. Ɛn yɛ gara.